เอาหมดเทียบปฏิภาณเฮ้ยเฮียเลยช้าไปมึงดูช่องไหนเนี่ยเฮ้ยแล้วบอกจะกลับกรุงเทพเฮ้ยวันนี้ป่ะ Yeah, we'll have to see. I mean, they're definitely waiting for the turret contact, so that will be the first information they work with, trying to see if they can gather some other information. However, what this should allow them to do is also push Neon all the way through Arcade, as long as they can get taken out immediately, and Target J is going to back มาแล้วครับเล่นเร็วโอ้โหปล่อยเสียงมาเลยชิบหายแล้ววัดความเร็ววัดรีเฟกเย็นหันมั่วอย่างนี้เสร็จเว้ยนี่เสร็จทารอนเดิมในลีกเราก็ชนะเขารอบลาแชนเราก็ควรชนะเหมือนเดิมครับไม่น่ามีปัญหาผมรับพดแผ่นเย็นพดแผ่นหรออุ้ยเข้าหัวหูเล่นโคตรดีแหละอย่างนี้แหละของดีAround still a good chance here for DFM, but they're so low. Just one tap each, and Cruz Jip Boys will clean up. Give me the first round, Talon. Yeah, just a really clean execute here for Talon, and Zedfrey just stuck behind that fast lane. Not much he can really do other than try to hide and see if he can trade one out. Not able to do so. And that gives Talon a pretty good entry. DFM with some good utility usage here. ที่ลูกเปียกฟอกไปนะเรื่องฟิตเนสพี่เบย์ถ่ายกับฟอกเอาดีเดี๋ยวมันฟอกบอกว่าเดี๋ยวมันก็กลับมาอยู่กรุงเทพยาวแล้วหมายความว่าไงไม่รู้นะมันพูดอย่างเงี้ยพี่บอกเดี๋ยวกูไปเล่นกับมึงมันพูดอย่างเงี้ยเอาไม่เป็นฟุตแล้วหรอชิบหายแล้วบ่อยจะดูการเด็ดดิดูความเร็วดิอุ้ยคมโอ้โหเหี้ยโคตรเดือดไอ้สัตว์แม่วันนี้พร้อมแล้วฟอร์มท็อป3ก่อนเริ่มลีกครับปัจจุบันอยู่รองโลYeah, this is pretty good stuff here from Talon. Just a great execution. We're gonna see, I think, throughout this particular matchup, one of the big things I'm really focused on here is gonna be the. เอาเลยพูดทำไมthe difference พูดเรื่องจริง flawless round here. เฮ้ย เรื่องจริงทั้งเพครับมันไม่แปลก The duelist, right? You got the Rays, you got the Neon. เช็คเสียงทำไม You got a little bit more speed on the attacker เดี๋ยวมันไม่ side. เท่ Potential combo with some of the fade utilities and other things like that here for the side of DFM. But the fade has to be pretty impactful for the side of DFM. ไอ้เหี้ยเหมือนเก่งเล็งตรงกลางเว้ยอย่างเงี้ย Keep track of that Neon, slow it down with utility. Really try to keep Garnets in check and not let him start running over this map. Yeah, we've talked about that in previous casts. กะแบบมาซ้ายมาขวาสะบัดหมดครับพี่บูมคุณแม่สบายดีไหมครับไม่ค่อยสบายดีครับไม่ค่อยสบายดีครับผมพี่บูมไม่สบายรอหายไวๆนะคะครับขอบคุณมากครับลุงฟักเลยเงาให้ Patty Pan already has his ult, and I'm curious to see if Talon is going to invest it in this round, or if they want to maybe try to save it for the next buy round here, just kind of start cycling them. Very different philosophies. Different teams. Let's see what Talon has in store for us with that really powerful ult. If they're going to use it, just clear tower here, maybe just try to get the plant down. That seems likely, right? มึงเอาอีกแล้วให้ลงสตรีมเองเขาไอ้แชทดูดิแม่งให้กูลงสตรีมเองเขาเว้ยไอ้ยิงแม่งเป็นเหี้ยอะไรไม่รู้เนี่ยเรื่องให้กูโดนด่าไอ้เหี้ยแชทนี่ก็เชื่อไวเลยเมื่อวานบอกว่าอะไรเนี่ยมันมาคุยอ่ะไอ้เหี้ยที่งานก็โวยวายอุ้ยเอ้าเชี่ยวรีคอนสูตรอุ้ยของดีอุ้ยแต่ยิงไม่ตายเอาส่วนตายครับ
Gets โอ้ lost through คน the โดน smoke ลิคอนไม่ immediately, ตาย and เหี้ย already on the เพราะว่า back foot is นีออน Technique พิว Spooks me. Yeah, this is brutal now. Now you've got that Ui. post plant, a good kill from เหี้ยทรงผม Cruz นี้แม่งตึง onto ว่ะ Zenfree as well to shut down the flank from Dish. I mean, DFM already เฮ้ยขอบคุณเขาดิ not with many other options left here except to maybe back นะครั off. บทุกโดนเนี่ย I mean, a save on your first buy round น้อง does รถ not ปิดไม่ feel มาเหรอ good. ลงใน However, ไอ้ you ดอล have ลี่ to ฮะ look เจอกัน at ที่ the ห้องแอฟริ long กา game. ครับ I mean, you have to มาไหม see all the way to 13 rounds. บ่าย If สาม you start มา throwing the kitchen sink ยัง right อยู่ away, then the entire house will crumble. And so DFM, they will ไอ้ที่กูตะโกนที่งาน Ascension น่ะอันนั้นไล่ออดเขาบอกไม่ใช่ว่ากูจะไล่เอง ไม่จริง งานมันเริ่มแล้วพวกมึงยืนถ่ายรูปกันเป็นร้อยนะ ไม่จริง คุณลิงครับให้คนเข้างานหน่อยครับ Fox, can he get the kill? No, Rita's เบิ้ลตัดให้ prepared ฟั for ง it. หน่อย Thankfully, the turret's still being in action. เบิ้ล Saves the เบิ้ล three ตัด rifles. ให้ฟังหน่อย This ไอ้ is เหี้ยอะไร phenomenal เบิ้ล for ตัด Talon. Just a great job working the map. อุ้ยได้โบนัสลาว Really เอา leaning towards แล้ the ว B side. ไหลยาว That has been เชี่ยแม่ง Talon's tendency, right? พ Throughout รุ่ง the นี้เจอ first เหี้ย couple วะ of rounds, ดู they อย่างพรุ่ง went นี้เลยดีกว่า pretty fast hits for the most part. Good And this to time see. around, they ทีม really แรก took their time. พี่บูม to โหลด adapt a โหลด little ลง bit, เครื่องมายัง and that caused อะไร DFM to get ไอ้ a ไฟล์ little นั้น bit น่ะ lost in ยัง the sauce there. โหลดเลยเดี๋ยวนี้เลย Anthem there on the site, kind of that key piece. โอ้ยยังไม่เจอเจนจี Shut down the Neon potentially. ตึง He's ตึง cut ตึ it ง out right โอ้ away. ย Not much else that DFM can really do there. They ไอ้เรียวแล้วมึงขึ้นยัง อะไรนะพี่ มึงขึ้นโลโก้ยัง เหี้ยเกิ โอ้ย น เหี้ยนี่ขยัน Stuff here from Talon ยั so งไม่ได้ far. สตรีมเลย Yeah, and Zenfree now just has to stick เพิ่ง with ส the ตรีม sheriff. ไปเมื่อวาน Three ก่อนพี่ rifles บอก saved, but the rest cannot เดี๋ยวโหลด get back up. กูบอกไป2 วันละ Equalize on ฮะ the econ here for the กูบอกใน credits. ไลน์ไป2 วันแล้ว เอ้ยยิงจะไปดุอะไรอีกอะ One thing we're starting to notice อ่ะ here, เนี่ย the reason เหี้ยนี่ even in that หาเรื่องให้กู previous เหลย round, เกิน they had nothing left. มันจะอะไรขนาดนั้นนะ Out of the other parts of the map either, Paper Thin. I mean, they're just letting Talon have their choice of entrance, and there's 4 of them ทำทรง here on สั่ง this งานกลางสตรีม Yeah, exactly. เหี้ย I kinda guessed that maybe ตอนไม่ they ส made ตรีม the กูก็ pressure, สั่งไอ้สัตว์ แล้วมันทำไหมล่ะพวกมึงเห็นมันทำไหมล่ะ They might have the opportunity to play some post play here, but again, with that orbital strike in play, it's gonna be really, really tough. อุ้ย And, yeah, เย็ด Suggest เอ้ยเอ้ย already เอ้ยเล่นเกินหน้าที่ not ไอ้ ready ที่ for นี่เล่นเกินหน้าที่ contact แหลมนะ Yeah, it gets a แล้วเขาอีโค little เขามี just ปื wants น to expand a bit อย่าบอก more. นะแพ้ เอ้า เอ้า Actually pushing into ยังไง as well. He's now pretty much cleared it. So once เขาอี again, โค DFM แหลม in ไป the มี same ปืน boat. นะ They only have 1 point of กู entry แต่ back โพส into แพน the site, and that's from ปฏิ Spawn พาน Save. ไลอัพ And โอ้โห Cruz just catches a เกมแม่ง glimpse of บ้าจัดเลย Anthem. ว่ะ Gets ค him รู immediately, flashes to buy himself time. Meanwhile, Garnett's backing โอ้ไฟ towards the site. ไฟยังไม่ลงเลย Support if needed, but it does not look like it's going to be needed. มันจะชนะยังไงวะ Still looking ไฟเช็คซ้ายยังไม่ลงเลย Rada gonna have to คือไม่ได้ go ทำกัน absolutely บ้านมาเลย nuts บิ this ม year อะ with the นะดูไฟปั้นเนี่ย ridiculously difficult crossfire in front of him. ไหน Orbital strike as well, Yeah. right? I mean, the Molly clearly did not succeed, but Rada just trying to lead อะไรนะ out these ultimates. But Garnett's just checking as well so that Talon does not have to use it. And then อะไร there's นะ no พบบุคคล time. มันเล่นมุก ทำเสีย เหรอ หายผู้ใดพบเจอโปรดแจ้ง But the real success here is that the orbital strike was อะไร saved. นะ Rada just getting a constellation, not ไฟ even คม that ๆ though, as he loses his own rifle as well. So just a couple เร็ว extra พี่บูม kills ตอนนี้จบตาแล้ว to โหล his ดมาลง name, and already โอ้ a ย 4-0 กูต้องสอนมึงใส่อีกไง Yeah, this is กู starting ทำเป็นไอ้เหี้ยเปิดลูป slide อะไรอะ มึงก็ทำตอนนี้แหละ against DFM. Yeah. They're going to take a much needed time out here. And they didn't even pick the neon. No, they did not. And it's sliding away from him. Man, Hey, can you man, move? just there. Yeah, I mean, it's not looking great. Nah. Let's go back, as it looks like we might have a bit more time here, Paper Thin. Sure. It did Cool, look like yeah. in the pistol, Bear man okay, one. DFM, they Shot. were starting to work a little bit more as a team. out. They had ขอ some อนุญาตปิด setups วิธี going, ครับเจอกัน and ครับ suddenly in the second round afterwards, เฮ้ยอะไรอะมันไม่ใช่กรอบนี่อิง Yeah, it seems มันไม่ like ใช่กรอบมันเป็นโลโก้ไง to me, Talon has a pretty Ngông good boom. read on like ไอ้เหี้ยเนี่ยยังงงอยู่เลยเห็นไหมล่ะแชทมึงดูดิ so it's like ก็มึงบอก the กรอบ first round กูไม่ได้บอกว่ากรอบ you can kind of throw that มัน up ระห to ว่าง the ก่อน win, นะ like whatever, who knows. Those are kind of a coin flip sometimes, but after that they hit B ข่าวที่ว่า again. ฟ็อกแซดมา They ฟูล try เซนจริง a ป่ะครับ different strategy. They จริง go ครับ to A, it's left open because DFM is เฮ้ยอะไรอะพี่ you บูม know, kind of suspecting มี that เดีย maybe ซอสนะ Talon is just gonna try to hit, kind of do that strategy. ทำอะไร เหมือนกันน่ะไอ้เหี้ย We're just gonna keep doing it until it stops working, right? We'll just keep hitting วางไว้กลางซ้าย But กลางซ้ายจอก็ได้ actually, มัน you know, นี่ Talon, มา we're อีกแล้ว gonna หรือ work the map a little bit. We're gonna take ออ our ก time. เพล We're ย์พอ gonna ดี do a little bit of info. เอาไม่เหมือน Then ไว้ we're ดิ gonna go into A. And this time around, right? They're like, okay, we บู haven't ม tried เนี่ย it. มึงดูดิแล้วดูแม่งเถียงกูสิดูสิแชทมึงดูดิ มันไม่เหมือน มึงเข้าข้างกูบ้างดิ DFM and ไม่เหมือน their ไม่เหมือน setups, กู like, บอกอยู่ Hardwood's ให้ใช้ actually มีเดีย trying ซ to อส maybe ให้เถียงกูเหมือนกันเลย collapse a little bit more on towards Talon, and Talon just ไม่เหมือน completely เม็ดแต่ sidestepped นิดเดียว Yeah, so now that you've run through the past 4 rounds, what we're basically looking at is เหมือนอะไร Talon has entered วางไว้ตรงไหนนะ and planted the spike from 3 out of the 4 กลางซ้ายอะ options. เท่า The only one กรอบ
they didn't quite frankly like bring the spike through with B main, but of course their executes onto B แค่นั้นแหละครับ successful and clean. It looks like this ตั้งนานไม่มาสั่งกูสั่งแล้วมึงเห็นได้ไหมแชทเฟซกูเมื่อกี้มึงเห็นไหม so even though they don't use เอาลงหน่อย it, พี่ they will always บังแมป have the มึง authority ก็ไม่ of what's going on. Meanwhile, เยอะอีกไงเยอะอีกอะเยอะอีกอะ what Coach Malafolia wanted to talk about. You have to ไม่ได้
จะดูแมปไง That's always been the โอ name เค of the พอดี game. แล้วสวยแล้วครับ But the relay ใช่ bulls ครับ will พี่ have บู to ม slow them down just a tad bit. Yeah, trying to see if they could catch the season 8 combo outside of the ว่าแล้ว B ทำไม main ฟอก doors. หาทนายมากันในยิงอมตังค์โอ้โห ไม่คือฟอกบอกกูไม่รู้สปอยหรือเปล่านะกูไปทักไปถามมันว่าเล่นฟิตเนสที่ไหนมาฟอกก็บอกว่าเดี๋ยวผมพาไปพี่แถวเกษตรเดี๋ยวผมก็อยู่กรุงเทพยาวละตามนี้ Yeah, I mean, it's gonna be ไม่รู้ทำไมนะ very clean. Of course, the enemy ผู้เป็น lockdown ฟอกแทกไง coming in through, but the orbital strike is still available for Pouty Fun, so they have อยู่ the กรุงเทพ option ยาวแล้วครับ to use it. คืออะไร No, they're just gonna plant it. เราอาจจะได้เป็น There's gonna อุ๊ย get 3 players to take. วัดปาร์ตี้เพิ่มไหม I don't know about this. It looked like maybe they just ก็ wanted ฟูลเซน to ฟอกแทกไงก็สปอยเลยนี่ไง plant it, only get 1 person ไม่เชื่อ to นี่ take, but ไม่ they เอา got 2 extra, เหี้ยอะไร not in the ไอ้ฟอกมากูออก with the 3 down there, you know the ยัง rest จะ of ไป them เล่น can ฟิตเนสกับเขาอยู่เลย ก็แค่ไปเล่นด้วย now working with อ๋อถ้ามันมามึงออก ถ้าทางธุรกิจไม่รวมด้วยเว้ย นี่ การเน็ตเจ็ดแม่ การ เน็ตแบกจัด I mean, just unbelievable player from Garnett's. Gonna แล้ว pop ไม่ his กลัว ult as well. กลัวระแวง See if he can ติด get ไฟ some more damage. อะไรสักอย่างแหละ Work in the corner here with his teammate, trying to play off ติด contact. เป้า They've got โอ้โห one getting to the final. Oh, he's just drawing attention, but no, not ไม่ enough. กินเหี้ยอะไรวะ The swing back กินอะไรวะเฮ้ย done. กินอะไรวะ Was a bit chaotic. DFM will finally put a number on the board. กินอะไร ไม่ชอบเวลาโซนเอเชียเลย For Talon, I don't know what else to say about it. It ก็ just- อย่านั่ง I เ think ฉ there was ย some confusion about the position they were in, and if they could get เหี้ย outside of the lockdown in time, save that strike for the post plan like they wanted. Gap pat. ๆมันช็อตไม่โดนได้ไงวะมันนั่งเฉยๆนะ Three เว้ย players attained. มันกระโดดไงตอนแรกอะ And they lose two Oh. players in the mix of those three. ไอ้เหี้ย So, มือไม้สั้น you know, นี่ Anthem here with a very nice job at the end, but that they still. ไหน I mean, เสิร์ฟ the มึง rest ไน of ท์จริงหรือเปล่าวะไอ้เหี้ยไนท์แบบโคตรไม่จริงใจเลยสัตว์ Yes. It was still anybody. อุ๊ยแต่เขาต้องมีโค้ครับเขาโดนไปหลายกระบอก So DFM, while you're happy you put a win on the board, look at your credits. ดูผมสั่งไอ้ลูกอมตะขาบมากินปะ เนี่ยพี่กินอันเนี้ย อะไรตะขาบอ่ะ เทปสไตล์โลอะไรอย่างเงี้ย อุ้ยต้องตะขาบ ตะขาบนี่ของจริงเลย มีงูเห่าไหมแต่พิษแรงกว่า ให้มันอยู่ๆไปอุ๊ยโอ้โหสตันไฟสตันไฟถ้าใครไม่เห็นเมื่อกี้ ตรงทางลงสตันไฟครับ Absolutely getting bodied by the killjoy โอ้ utility. It was an alarm bot with the สตัน vulnerable ไฟ into ครับ the สตันไฟ nanoswarm ของ at drop. Really nice setup there from Reyta to get that double and really equalize this round. ไอ้แชทยังบอกเลยตะขาบดีตะขาบดีจริง ขมเหมือนนิ้วโป้งตีนเลยนะแบบขมจัดเลย With the fade ult as well, and here we go. The น่า nightfall แด is กมาก down. Yeah, they're gonna just check. ถ้าเขาเป็นสปอนเขาคงเข้าแล้วมั้งเฮีย ผมเหมือนนิ้วโป้งตีนเขาน่าจะฟ้องไหวเฮียอุ้ยโอ้โหยังไม่โดนโค้มาแล้วครับโมเมนตัมเปลี่ยนแน่อย่างนี้การเงินอะไรต่างๆจะไหลเข้ากับ DFM ทันที This is a great round for DFM. What a setup here from Reyta. เฮ้ยมันไม่ขึ้นดิปตี้เหรอเป็นเหมือนเชอร์ลิฟ4กระบอกแวนดอล1นะ There's a smoke on top of it, so you can't really see it. And then there's the nanoswarm underneath the box on the ground here. You can watch it. Boom. Nanoswarm down ผ there. มทัก There's ผ an ม alarm ทุก bot ซับส as ไครต์ทุก well. ตัวเน็ต And เลย he's นะ gonna มัน get the คือ double ข้ามใคร kill ไป out บ้าง of it. ไม่ Really smart setup. ข Probably อ a ไปจ slow ริง in there as เยอะ well. มันเยอะครับแล้วเสียงมันก็ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ Phenomenal round there from ผม DFM. กลับ They're มาต่อ right และ back พี่ in บู this ม thing หาย now. ไปนาน Will เสียง able to หาย make up ไว some ๆครับ extra พี่ cash on that ขอบคุณ thrift. มากครับหายไปนาน Still they're rolling thunder for ไป Cruz. ทำธุระใหญ่หลวงมาครับ How will the ไม่ win ได้ป่วยจ further ริงๆนะ behind ไม่เป็น DFM เฮียอะไรเว้ย stabilize. เสียงมันหายเฉยๆเหมือนที่ตอนนั้นไอ้พัดเคยเป็น They've run out of the credits that they've been piling up the last 4 or the first 4 rounds rather. And now DFM close to trying to catch up. I mean, even looking at glimpses of hope to try to overtake them here in the first half was looking nigh impossible. ทัวร์ลงไอ้ป้านร้านในค่ายแดงทำไมอ่ะ A great trap play in that เว previous เล่น round บิม now forces Talon to have to reconsider their options. แค่ They ไฟไม่โดน cannot เอง just start ดอกนั้น bulldozing through ไม่เป็นไร wherever เล they ย choose. Because they're now seeing, okay, DFM did come prepared. It's not อุ้ย like they picked this นัก without เลงจังไงเฮียนี่เล่น reason. อ่ะ Fracture is something we need เล่น to ไป be ด้วย aware ลิ of. สเลย Yeah, absolutely. They've got some pretty unique setups อู้ now. เยอะเยอะรู้ครับ2ตัว And the 2ตัว Killjoy swaps back แล้ว to วัด the ต่อ B เลย side, but A main pressure วัดต่อเลย stack here. Anthem พร้อมแฟด low on utility, just that seize in the พร้อมส back, ตัน but ล็อกขาก่อน stunned เบร up ก there, and the seize is well good to slow down Talon's push at least initially. โอ้โหหาย2ครับเพราะอะไรอัพ โอ้เรียบร้อยโอ้ไหลลาวนี้แหละครับลาวปืนพกเมื่อกี้เลยปั่นป่วนแล้วปั่นป่วนแล้วทารอนเอ้ย XN ไฟล์06นะ
off guard. He's already running away. Slows him down, like you said, by throwing out that seize. They ปั่น cannot ป่วน follow ละ through ปั่นป่วนละ immediately. And then it suggests who's actually waiting at a further angle. มาแล้วบ่อยเข้าหน่อยเฮ้ยทำที่อะไรกันวะน้องๆ DFM's โอ้โห trap ไลน์อัพครับ are ลั starting ค to กี้ come online. Yeah, I love the way they stagger this, right? The breach utility first. He's got that seize safe, just puts it right outside of the door, and then Suggest is right there to back up Anthem. Really, really smart stuff here from DFM after that timeout. And this is going to force the counter timeout from Boy for Talon as they try to figure out how can they avoid these traps. They're doing such a good job of it early. KRU ทำไมเหรอครับ KRU มาจากตำแหน่งเดียวกับทารอนครับตอนนี้อยู่รอบชิงใช่ไหมหรือว่าชนะไปแล้วที่พี่เห็นใน Facebook เมื่อเช้านี่อยู่รอบชิงแต่ตำแหน่งเดียวกันก็คือท้ายตารางอ่ะตั้งแต่รอบแรกเขาชนะหมดเลยเอาตำแหน่ง DFM เลยเหรอโอ้โหก็คือท้ายตารางกับที่โหลง่ายๆตอนนี้อยู่รอบชิงไงที่the attacker side, right? Like that's really where you want to get a lot of value. เก่งชิบหาย Get those fast hits, use those relay bolts to clear some space. อันนี้แม่งให้เรื่องหัวใจเลยแม่งเหนื่อยมากเลย Even if, like you said, you don't get to plant ต้องเน้นตลอดเพราะว่าแพ้ไม่ได้แพ้ก็คือกลับบ้านเลย Get the map, maybe fan out a little bit, get some information. หัวใจเขาแข็งแกร่งครับ Off the back of that information, off those แล้วก็ฝีมือมา neon pushes as well. So let's see here how they're going to adjust. But DFM doing a really nice job finding a couple unique setups as the B stack is pretty thick here. เปิดเบเกตไฟนอล For the side of DFM. ก็คือเขายังแพ้ได้เหรอถ้าเขาอยู่อัปเปอร์เบเกตไฟนอลแสดงว่าแพ้ได้เลย แพ้ได้ปะ แพ้ได้อัปเปอร์เบเกตไฟนอลYou still got the Neon who can put up her walls, but that's a one-time เตรียมตัวเลยวันนี้นะครับ ถ้าทารอนแพ้ประเทศไทยลุกเป็นไฟแน่นอนแน่นอนครับแน่นอนไม่มีใครหยุดได้นะฮะเหมือนเขื่อนแตกทุกอย่างจะถาโถมTwitter ทุกไลฟ์สตรีม Facebook ทุกแพลตฟอร์มยับเรียกว่ายับครับผมเตรียมตัวไว้เลยไม่แปลกไม่มีอยู่แล้วครับให้กำลังใจเฮ้ยไม่เป็นไรนะตัวหน้าเอาใหม่ไม่มีครับไม่มีโอ้โหกันหนีไม่รอดครับน้องทีโอ้โหจิตบาคมครับจอดนี้โอ้จิตบอยไม่ค่อยได้เล่นเลย Exactly. There's not a lot to do here except try to find a couple more picks maybe with these sheriffs. See if they can get something done. ตอนนี้ ทีมแตกจะมีทัวร์หน้าเหรอมีดิครับในนามทารอนยังไงก็ต้องมีทัวร์ครับทารอนยังอยู่ในลีกต่อนะส่วนเพลเยอร์ไลน์อัพไหนมันก็ไม่เกี่ยวยังไงทารอนก็ยังอยู่แต่พี่ก็ยังคิดว่าคนไทยอ่ะคงไม่ออกห้างถ้าเอาคนต่างประเทศมายังไงก็ต้องมีคนไทยยืนนี่ให้คนหนึ่งเลยน้องจิตนะฮะน้องจิตเล่นดีจริงReally pays off dividends. They've now caught up. Already not a terrible score. If they can get one or two extra, obviously it'd be even better. Yeah, exactly. I mean, you know, I've been talking to some of the teams behind the scenes here, and a lot of them have been higher on DFM in terms of like what they're seeing, you know, behind, you know, what's going on in the scrims and things like that. And you can see the results. They are a little bit more well-oiled here. They've got some really unique ideas. อันนี้วงในแล้วเหรอออกสี่ Oh, that rolling thunder. Yeah, just โอ้โหจิตเล่นดีจริงเพิ่งชมเมื่อกี้โอ้โหยันแม่อารมณ์ไหนวะปฏิภาณโอ้โหเรียบร้อยครับทารอนหายเดียวแบบหายเดียวบุกไอ้สัตว์ขนาดนี้ยังไงก็บุก Little counterplay. ไหว Attempted by Talon, but Zenfree able to get that rocket off in time. Get some. Anthem picks up a huge double. It's a really good job there working that tree, coming in and out. You can see even though it catches him, it just pops in. Gets the kill. Anthem doing a great job. Suggest แค่นี้ทำ finds อะไร a จิตบอย very ไม่ได้ clean เดี๋ยว double จิต there. บอยสั่ง Ready for จิตบอยสั่งเหรอ Man, yeah, this เชีย Talon จิต team บอยเป็น looks อิน like เก they're ม playing ด้วยเหรอ off ตอน each นี้ other now. Looks like they've kind of ช่วยกันสั่ง แล้วตอนนี้ที่บอลทอนแฟกอะมันทำอะไรอะโอ้โหเย็ดแม่ทารอนอะไรวะเซตอัพโคตรดียิงไม่ได้ครับโอ้สวยปั้นเทมาได้อยู่เทมาได้อยู่ครับเทมาได้อยู่
3-3 down to a 3v3. You do still have the lockout on the side of Talon Esports. They still have a couple options to try to break through. However, เช็คไหมเนี่ยหลังกองเขียว there are 2 members still remaining. A stack available. Takagi gets one. เอามั่วสเปรย์มั่ว Get the trade right ส away. เปรย์ซีซัวไอ้เหี้ย Boys there staying alive is really crucial with this lockdown. ปักเลยปักอันตีเลย Might not even เอาความชัวร์ครับ be เอา invested จริง anyway, ต้องปัก on his own versus ถ้าเรานี้เสียอีก Jip Boys เล่นไม่ได้แล้วนะเดี๋ยวไปวางโดนทำให้ shifting ปัก their โดน way ละ up towards the tower, going up the rope, and Rada สวยละ trying to รอ read this, ร trying อ to predict ด้วยกัน it. ด้วยกัน Bit of a tough situation in เอา front of วิ่ง him. He's เอาได้ actually ยิน gonna be เสียง rotating เอา all the way down in towards B เอาได้ main. ยินเสียง Oh, เอ้า wow, it Yeah. works. Yeah, the cutting noise and just buying the time. They had an ไม่ได้ยิน extra พี่ minute or so ได้ left already. ไม่ได้ยินไม่ได้ยิน So ไม่เรา we อะได้ do ยิน see Talon. They just wanted to น้อง see ได้ if ยินดิ any เนี่ยเล็งเห็น movement ปะ showed up เล็งบีเมนหมด from เลย Rada, and Rada thinks, okay, I made the wrong call. I'm gonna try to catch them off guard by running all the way to A. The footsteps are heard in tower. Rada now realizes his mistake a ตรง couple A main ใน seconds มินิแมป too คืออะไร late. Talon with the 2v1 advantage. They are just สงสัยเก็บ holding ไปแล้ว tower ready น่า to จะเป็น swing อะลาม out บอท the ของ turret Killjoy there ครับ for เป็นแกดเจ็ต information ของเขา as well. Catch first sight, the spike planted เล่น right เลยครับ outside เล่น the เลย door. เล่นเลย Should have a ทีม huge คอเล่นเลย of how this one's going to work out. However, the question is, you have the reaction speed. They're even prepared for the flank right now. They know that he's coming up, but they don't catch him right away. Cruz still able to ทำไม swing ทีม out, มันวาง get เป้า the เบี้ยว headshot ๆ onto วะ Rada. Whoa, one of those bullets went right over Cruz's head. But yeah, I mean, just a really good recovery here Okay, by they're Talon on and me. Jip Boys with a big double. เกือบแล้วครับ Cruz still had all of his utility if things went real sideways. But good post plan setup, the turret to check from the spawn. At that point, you know, just kind of ไหวนะ guessing himself. ไปต่อ ได้อยู่ครับได้อยู่ Again, a nice attempt from DFM. It looked like for a อ๋อ moment ด่าน they นี้ might have DFM had เขาเลือก Talon มา on the ด้วย ropes, but Jip นะ Boys able to just step up there out of arcade and เขาคงถนัด really ด่านนี้ open แหละ up a lot of space. ส่วน Yeah, and a lot ทารอน of เลือก the แอดเซนต์เหรอ maps 3 during the Initiator regular หรือเปล่า season earlier in VCT Pacific, when ใช่ไหม Talon was in trouble, it was Jip Boys putting up ทารอน the ชุด kills นี้ แผนในตำนาน ยังอะ keep the team alive for just a bit longer. แผนในตำนานของ Again, คน now this เขา tempo brought back right up as Talon โอ้ has แล้ว found เบรก that แล้วเบรก confidence. โอ้แล้ว They แฟ have ด the full buys, but the โอ้ door is มั่ว wide open. ปฏิภาณ Patty คมกว่าครับ able to find the ปฏิภาณ headshot ให้ค onto มๆครับ Zephyr. Now leading 5 โอ้โห 4, but Anthem โอ้โห Sands is absolutely his home สาม as คน he เอา locks ยี่นี่ it ไม่ลง down once again. The spike งงไหม stranded in the สี่ middle of A main. And even the โอเค D status ฟ็อกเอา not คืน doing ได้ as much as Fox แล้วเขา would จะดั have นไป wanted ตาย as Fox wasn't เขา able จะ to ดัน get ไป the อีก kill right away. เขาจะดันไปอีก Now down to a 1v2. ดัน He อีก has recovered the ดัน spike, อี but ก he does ยังไง not ฟ็อกเอา know สอง where the remaining ฟ็อก one หนึ่ง member is. Oh, what? What? Fox แล้ว immediately. บอกจะกลับกรุงเทพ Oh my God, the reset. Just 2 taps onto each, เอ้ย and he's able to clutch it 1v2. I am. That round was wild. So, first of all, Talon there Replay. trying to put pressure. So it's the same fault line that we saw the last time that an attempted A main crunch was put forth by DFM. But this time they play a little bit โอ้ย further เหี้ย back, ตัวอะไร so คน Anthem มั่ว and Zenfrey, back towards the Sands area. And yet still, you know, they lose the first one. They lose Zenfrey, who kind of peeks on his own, but then Anthem just steps in there, knocks a bunch down. I like the pressure that Talon tries to put there, trying to catch a player outside of the door or something like that, I suspect. ใจเย็นมากใจ But เย็นมาก instead, it was DFM playing back, and it looked like the round was there, so it looked like they had done a pretty good job of kind of anticipating let's Talon's go. pressure, that fast hit. But still, Fox in the end just somehow, some way, will able to find the nuttiest double kill there. Holy. I mean, I was ready to call that round all the way for DFM. Now the lockdown to use, and DFM quite wellมีคน aware ติ of ด this possibility. They've already tried Joy to empty it. Rada tries to swing around ยังไงนี่ for the kill. He knows they'll be waiting in sewers, but he's not able to. อู้แล้วเขาง้างสตันรออยู่แล้วเขารู้อยู่แล้วครับ Goes down. They hear ฝั่ง the ทารอนรู้อยู่ operator แล้ว now as well. Talon well aware. The สตัน flash แฟด drive โอ้ comes down. สวย He มากครับ spots two, but is he aware 75% of the last one of Anthem? He's not quite sure of the location. Anthem gets one kill. ส He ไน can ด์ find another. ส There's ไน no ด์ hope for DFM. เฮ้ย Oh no, the shorties can't get the kill right away, but Jip Boys will bring out the vandal in time. Well, an attempt here at something kind of, you know, a little bit off script. ให้มันรู้ๆไปเลย Grabbing that ต้องสน้ operator. อย And เอา here- โชว์อะไร Now facing the barrel, and LCQ Pacific, and immediately the push out, like we talked about, favorite thing. The neon does not stop, no matter which side of the Eli. match he is on. Continues on for extra kills on Garnett. เสียงเหมือน There's still another as well. โอ้ย Wow, with the cover, they just did not expect that many Bye. kills here from Talon. Yeah, I mean, ไอ้ again, เหี้ย Talon อย่าง has นี้ก็ดีนะ their pistol ไม่รบ rounds กวน kind of ข้าง out. ๆไม่กลัว DFM ไม่รบกวน wants คน to ในบ้านครับ approach ตะ this. โกนยังไงก็ไม่ดัง A good stun there. โทนนี้ catches a ตะโกน bunch ยังไงก็ไม่ดัง of DFM from Talon. Cruz doing a great job with his utility here to set up that push out. The relay bolt, I'm sure, as คือ well came in คนใน there. บ้านไม่มีดังด่าแน่นอนค What รับ are you going to do? I mean, Talon now winning both pistols. They won 3 out of 4 pistols the last time these two teams squared off back in very last week. จิบน้ำมันก็ไม่ได้น้ำแม่งสึกเป็นน้ำเย็นนี่ So, อยากกินน้ำเย็น you แต่ know, นั่งรอ still อยู่ a very
ให้มันหนาวเย็น Kind of similar story is what I'm getting here. Yes, DFM did put up a fight on Lotus, right? It was a really close map the last time these two teams played, but after that, it kind of all fell apart when you went to bind TLN, who just started stringing rounds together and see if they get some value out of these shares. There you go. There you go. เข่าถลอกงานนี้ adding on to the kill ข score. ยันพูดกว่าตอนเสียงไม่แหบอีก โอ้โหเยี่ยมเลยเนี่ยโอเคแค่คืนได้ครับยังไงโอ้คนลุกหมดเฟรชก็หน่อย One of them for the extra bulldog. They'll have to clean up the kills first. They're all just staying grouped up. They have the spike down. There's not much of a chance here for Rada as he goes down. Will they be able to recover that one? It looks like it. So 2 bulldogs, 1 Spectre saved over from the 4 weapons. ก็เป็น2ราวที่มาแบบชิ What ว the results are here for these teams, and it should be mentioned, this is a brutal day for both these teams. Yeah, practice for so สวัส long, ดี for อา so รุ hard ณ to get back ๆสวัส to ดี the ครับ stage, สวัส to ดี get ครับ back สวัสดี here ทุกคนนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับผม come back to the Sangam ใครที่เข้า Coliseum, มา and this is it. a best ไม่ได้ of เป็น three อะไรนะครับ ไม่ต้อง going เป็นห่วง on ขอบคุณ here, ที่ going เป็นห่วงครับขอบคุณมากครับแต่จริงๆไม่ได้เป็น Regardless อะไร of all that, นะฮะ Anthem is really making a case here ไม่ today. เจ็บคอไม่เป็นไรเลยถ้าเจ็บคอพี่ไม่มานั่งพูดหรอกนะครับเสียงมันหายเฉย You know, we talk about him a lot because ไม่เป็นไรหรอก they have these spectacular rounds, these aces, these other things. เต็มที่อะเต็มที่ Takajay with a good opener. โอ้ยอย่าวิ่งไปไหนอะเฮ้ย Gonna run out every single time. เอ้า Talon looks to do. Now they did not quite realize คือ that ไม่ he รู้ made จ it ริงเหรอ all the way down through sewers. Hereda gets มันวิ่ง caught ตีนแตกไปอย่างนั้นนะ unawares. However, weapon advantage, of course, still in จากที่ favor เกาหลีเหมือนเดิม as they have the buys. And oh no, here comes the rope. And Patty Pat looking to just spray down for whatever kill. Thought he had the timing to come across, but DFM, they were just resetting. They were just going back to spawn. ทำอะไรเอ่ย Only Patty On the Pat. Brent as well. อุ้ย So โอ้โหตันลงแรง he's like, I'm the ตันล superhero งแรง now. โอ้ Talon ปืนไม่ดี Superfly is ครับ coming. Didn't ฟอก quite work ฟอกกระ out โชยอีกแล้ว this round. ฟอก I just สาม love it. สอง Why หนึ่ง not? โดด You might catch him off guard. You know what? You're up 9-5. Yeah, I you're on a didn't. bonus. I mean, listen, it's not the end of the Bring world. me It's not that. like he did this when they were tied like 11-11 or something like that. So I agree with you. It's not the worst of things, but it was a hilarious moment as we now look at a 2v4 potential retake. Suggest only sitting with 5 HP. He's the one น่าจะตัด on ปืน site, เฉย just ๆไม่ there น่า to รี get เทค info, buy time, maybe get a lucky kill. ตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละ Barely gonna จิต peek ซ้ายมือ just watching to see if they ever approach the เมื่อกี้ site. And Talon, I mean, they มันยังไม่ออก picked มา up เนาะ the Phantom as well. I think for Fox, maybe you just carry นั้น this ตั over ดปืน already. ค The รับ number ก็ is คือ not เดี๋ยว in โดน your ตัดปืน advantage. แน่นอน I ไม่ต้อง agree ห่วง with you. I'd like to see him grab this one and leave. Yep, we're good. There's no reason. There's no way in heck you're getting to this post ไม่ plan. จำเป็นไม่จำเป็นไม่จำเป็นต้องเข้าไป Gonna look เฮ้ย for a weapon, maybe? เฮ้ย Yeah, I Wait. don't think you can get out though. Yeah, Can he? all the way deep. I don't know about that one. That's a little bit of Oi. a further Oi. distance, and he just wants an extra kill, but says, okay, if I'm going to die anyway, I'll die to the spike. So you know what? All Okay. things considered, ได้แหละ look, it is a bit comical to see Patty Pan try these things, but he is one of those ก็ guys คือ who's ไม่ willing to ไม่ take risks ไม่ that ให้ other ไม่ players ให้อัน aren't. ติเขาไม่ And ใช่อั my นติ thing เขา is, if this kind of แล้วเราอีโค puts ด้วยไง DFM in a mind state ยังไง where เรา they หน้า have เรา to ก็ be มีทาง watching ซื้อ that ปืน rope a little bit more carefully. That might Sure. draw some utility. It might draw a player towards that rope a little Đi bit lắm, đi longer lắm. and give them maybe a slight edge. An A main or B main or something like that potentially. Or on the other side of the map, เอ้า Dish and Arcade ว as งไร well. โง่ So อย่างวะ in a lot of ways, I don't mind it too much. It's ตาย funny ได้ as heck เงิน to ไง watch, but you know what? It could actually work out pretty well for him. Is look, ตายระเบิดเอาเงินครับเพราะว่าเราหน้าเราฟูลบาย Yeah, อยู่แล้ว once again, but this time a bit of a safer execute out of the site, just making sure they hide, draw the utility. So it's just utility trade for trade on the cooldowns. But I like this idea because what เอ้า you just มันจะ mentioned. ตีกันทำไม Talon seems to be รอตี working ทารอน on ดี that. ก So ว่า most เนี่ย likely เดี๋ยวก็โดนแล้วเนี่ย that turret might be installed again on the north side of อย่า the เพิ่ง map. ตีกันเอง Is watching the รอ ropes, ตี so ทารอน that ด้วย gives them the numbers advantage down south. They've already covered all the way to spawn. They know this is all A main right now. Potential on Dish, but the turret's watching that one as well. The aftershock to buy time. Cruz, he's holding the close angle. Now aware of Sands as they've opened the door. The paint show's just trying to isolate these fights into 1v1. มาแล้วมาแล้วมาแล้วจ้า มาแล้วเตรียมตัวเตรียมตัวเตรียมตัวเร็ว วอร์มนิ้ว มันคันมากๆเร็วคันเอามาเลยมาเร็วมาเร็ว Able to find it. Patty Pan gets Takajay in response. รอ but เลยรอเลย What do you do here, Will? It's a 1v4. Man, Takajay is one of those players. I know we had that run it back episode as we most likely see an attempted save here from Patty Fan. Where they interviewed the players before this LCQ Pacific, and Takajay was one player who he didn't save. He didn't mince any words. He just said, you know what, it all sucked, right? And there was so much to work on. We didn't get a single win. He just said it like it was. He said he wanted revenge. Patty Fan getting one kill for his troubles, but Takajay, the aim he's putting up
once again, it's reminiscent of what we used to see from him in days ไม่ past. ขออะไรมากทารอนอย่ามาทับทางฟูเซนได้ตลกพอ ไม่มีฟูเซนตลกสุดแล้วที่จะมาล้มฟูเซนได้ก็มีแต่หม่ำเท่งโหน่งกับพี่แจ๊สแล้วกันเอ้ากูให้4 คนเนี่ย Came over here to DFM, and again, I think a lot of people look at DFM this year and think, you went 0-8, like this was clearly not, the right roster or whatever. And I don't fault DFM for the players they picked because a lot of these players are some of the best in their region mechanically. But it just didn't gel together. Like you mentioned earlier, man, like it just hasn't quite together the way you would have liked to have seen with this. Honestly, a good roster that just isn't performing to what you would expect. Yeah, and sometimes the brutal honesty is going to be maybe it doesn't work out ever, right? Maybe the chemistry, maybe just the combination doesn't quite work out. But that's what these two teams are looking to find out today. Because as you mentioned, เราไปทางบุลลี่ไง this last chance qualifier Pacific, the last chance literally เราไปทางบุล for ลี่ these ไง two teams. Pouty fans having some fun while เอางี้ boys หมอ just going at it, หมอกล้อง explaining what they want to do. กูจะหายเมื่อไหร่หมอกล้อง Hearts กู there ถาม on camera. But what I want to mention is even if you lose, you want to leave a good image of what you were able to do individually and as a team, because this is what people remember today. This is the last match you played in 2023. Yeah, exactly. You want to go out with the best performance you possibly can, no matter what. And I think absolutely, like, all these players here have been working really, really hard. And again, from everything I'm hearing behind the scenes, that especially like the DFM team has leveled up a lot since the end of Pacific. So, and you're seeing the results. กู So เคย far เจอ here คนเป็น today, เดือน the first, เอาจิบ the หาย start was a little slow out the gate, but once they kind of ไม่มียาเหรอ recovered, they were able to ยงยาอะไร stabilize มี here ไหม quite nicely. And Talent Attackers half is a 7-5 good enough with this Neon Comp. Neon Comps are เจอ often รอยเหรอ pretty attacker sided. On Fracture, was that enough to truly get Talent over the line comfortably? Yeah, once again, ไม่แต่มันจะหายใช่ไหม Garnett's just trying to hold a closer angle. มันหายไหมถาม Three sheriffs on the side of Talon, 2 rifles. หายธรรมชาติ And of course, for DFM, I mean, you've got 2 members 1 point away from your ultimate. Stakache from his orbital strike, and then the Nightfall for needing just 1 ult orb, and it looks like Talon wants to deny that opportunity. Garnett's trying to find this off tempo ไม่ใช้สเตียรอยด์หายไหม But they heard him run out. Surely they're aware, but no, not quite on the closeness of it. So หมอเหมือนคุยไม่รู้เรื่องอะ no weapon recovered for Talon. เหมือนคุยไม่รู้เรื่องอะ like Talon's setup on this eco. Like they have a pretty good read on this, on what DFM is kind of defaulting to, which is a 4-1 split. And Fox here pretty aware of that one, trying to hold it down. Now, Talon thought about rotating over B after that pressure, maybe expecting a re-rotate, but this knife is going to get a little bit of info. Enough with the breach there. The breach is pretty indicative of where teams are going to want to go on this map. The breach utility is pretty powerful for those executes. So definitely now, Talon makes the call to rotate over. Again, those fault lines are really kind of one of the big สรุป utility มึงว่ากูคุยกับหมอรู้เรื่องไหม where they want to go and how they want to execute. มันไปเปิดตำราอยู่มั้งตอนเนี้ยกูถามว่ากูอยู่เฉยๆจะหายไหมหมอกูถาม The orbital strike, but it's not going to land immediately. Suggest actually well aware กูตอบไปแล้ว of the plans from Talon. He plants it much deeper into the site, so the spike will go down, and now a retake is what the doctor ordered for Talon, but it's looking quite difficult with just the sheriffs. They do find กูอะไรหัวแข็งวะดิ Nuh-uh, I'm not going down that easily, but still 1-for-1 trades on both sides. Breda still holding from เอาฟอกอีกแล้ว Another miracle incoming. Oh, yes, it is with the classic. The timing not in favor of Taka J. And Fox with another clutch, bringing Talon back well ahead, 10-7. Did Taka J run out of bullets, or he switched to his iPad on his arm there? I think he just considered maybe กระสุนไม่หมดกระสุนหมดเหรอไม่หมดนะ saw him running out right as he clicked the button. Hopefully we can catch that in the replay. GG ละแบบแรก GG ละ when we could see the silhouette. But of course the players, they can't see through those โลกมากกว่า See, he switches to the iPad. Oh yeah, he fired and then you're right. I don't know what Maybe it was ammo, yeah. Thank you, bro. I'm not exactly sure. I didn't catch it, but โลกแบบศูนย์เหรอ Oh, that's a heartbreaker because that was. I mean, sure, it's a half fight with 1 rifle saved, but quite เอา frankly, ฟอกก็หมดไม่หมายถึงไอ้เหี้ยนู่นน่ะ ไอ้นู่นน่ะหมดไหม Back to 3 sheriffs, a guardian. ไอ้ iPad อะ Just 1 phantom in the hands of Zenfree. But again, it's good reactions here from Talon. ไม่หมด Some of the นะ ideas that DFM after this timeout has brought, and they're reading the map pretty well. Same default, but this time a little bit more of an earlier crunch here from DFM. Really just going to try to go for what looks like to me อย่างนี้ใจเสียครับ coordinated execute here. นี่ใจเสียแล้ว typical
kind of smokes, flashes, mollies, fault lines, all that good stuff. Trying to push base. Jip Boy's just going to spray through the smoke, hoping to catch, and he does catch a little bit of damage. In fact, the nano from Jip Boys gets Zen free. มั่วละ XN free มั่วละเมื่อกี้เหมือนมันโดนอะลามบอทนะแต่เดินถ่ายไฟเข้าไปเละแล้วครับเละแล้วเละแล้วเริ่มเละ Rada against the world against 5 members of Talon. He only has a guardian. He can't even spray them down, and he's just gonna have to wait. He cannot exit here. That's just a death sentence. And eventually he'll get found as the smoke dissipates as well. โอเควันนี้นะครับไอเหล่าเฮเตอร์ไอพวกที่วอร์มนิ้วมาฮะวันนี้ยังไม่ได้ใช้เป็นรอใช้พรุ่งนี้วันนี้พวกมึงอาจจะอดนะวันนี้อดวันนี้ทารอนมาดีกว่าครับวันนี้ทารอนมาดีกว่าเจอกันพรุ่งนี้I've been pretty impressed with Cruz's breach here so far. Cruz a lot of times, right, known for playing the smokes. With Patty Pan switching over to that brim, Cruz stepping up very nicely. We've seen a lot of impactful fault lines. You know, some good utility usage from him to definitely give Talon, help Talon get some of this lead. And now DFM with their last timeout. They want to use it before map point goes in favor of Talon. They want to use it before they're pushed up against the wall. And here's the thing, overall, we keep talking about it. Their gunplay, their trading, all of that is much clearer ideas that are much more apparent. However, on a couple of these rounds, they're still so focused on their own idea that they're not able to adapt immediately to Talon's response. Yeah, I agree. I think it's, you know, DFM ฟอร์มมันดีกว่าเว้ยพี่ยังเปิด iPad ใส่หน้าอยู่เลยโธ่ a lot of the adaptation. Lotus in particular, when I was going back and watching the DFM Talon Lotus map, because the bind is kind of just pretty one-sided, but the Lotus was really good, and DFM was playing with the map. They were toying with Talon. Early on, Talon put some aggression at him. They threw, you know, some haymakers similar to this map, and DFM bounced back nicely. On the back of like coordinated executes or just trap plays, it was more of just rotating. But Garnets is just on fire. And the long-range fault lines have been so good from Cruz. Eventually, DFM will clean house, but are they aware that there is still another member? They did hear the flash drives, but Jip Boy's already pushing out from the A side. And Fox able to take that opportunity as well. And this lockdown, who is it for? Nobody. As Talon cleans house immediately within the first 30 seconds of the round, bringing them to map point. Oh boy. Oh, DFM. It looked so good there for a little while for them, but this time trying to get into position. I think, you know, Talon sensing this lockdown coming, pretty much everybody wants to stick it in sewers, and they just get right ahead of everything here with Garnets once again. Nice shot from Cruz. It's just a Talon just they're kind of getting the read on how DFM wants to attack, and once again it's the same setup. You know, the 4-1 split. ช่วยด่าหนูหน่อยที่อยากทำเยอะเวลาของมึงไอ้สัตว์ From the A side just yet, and Garnets, he's just walking and zapping, gets 1 kill, but it's locked them up enough as the Rolling Thunder pushes them all back. Talon still 2 members pushing in, but now for B main as well, it's just an absolute pinch as they finish round 1 on pressure, 13 to 7, leading 1-0 in this best of 3. ไป50,000 วิ Yeah, this is just a great little round here. นี่ไง The OG นั่งเป็นอยู่เนี่ย Yes, but the question for me always was sold on this is he overheats and he gets ahead of his team and they can't back him up with that utility. Particularly the initiators aren't really able to keep up with him, so suggest an Anthem, you know, are they going to be able to really keep pace with this aggressive play that Soldam usually likes to bring? All right, well, for now, it's อยากลองแก่ๆบ้างอะไร note that Cruz actually picking up a เดี๋ยวนี้ frenzy จะพูด as มันต้อง well. คำสัมผัสคำพังเพย Looking to นะ just cause some close quarters chaos as soon as they are able to execute, but the one-way over by A main will keep them at bay. The drone comes out, and that's going to be able to just buy them a little bit more space into A main, a little bit of a tag onto Garnett, so he's not looking as confident to just fly right into the กู site เช็ค just 2 yet. ลูกเคลียร์ยังไงก็เคลียร์ เคลียร์แน่ เหลืองด้วย So many guns of Talon watching this angle. เจ็บมาก It's going to be very, very difficult. Now, I suspect this is just like a hit and run with the turret to fall back on to Takajay's แล้วได้ยินเสียงโอเมนสโมกแน่นอนอุ้ยสโมกอะไรวะเนี่ย สมกสวย เกียร์ทารอนสโมกแบบ smoke, so โคตรบ้า DFM has no intention of letting them enter the site at all.
But เหี้ยสโม Talon กสูตร also ไอ้ just เหี้ย wanting to figure something out because they saw the Jet and mid. อ๋อ Now ส the โมก zero สูต point รครับ comes out that will buy them even เพิ่งเคย extra เจอ time, and some of the Utah will not be able to come in, especially notably that dash สโมก from เคลียร์ไว้ Garnet's Jet. Yeah, and สอง with ด่าน the Sova ช็อก and ด่าน the สอง Jet ลูกยัง ไม่ ไม่ พ พ อ อ สโมกอีก Talon เม็ดหนึง knows that โอ้โห they've been red here, so they're going to try a double pump. ไอ้เหี้ยต้องละเอียด It being สง wide สัย by อะไรขนาดนั้น Solom, นะ but not deep อะไร enough อ่ะ to see top mid, so nobody really moving a muscle for DFM. Just 30 seconds left anyway, so it just has to be a dash in, and now the counter เสร็จแล้ zero วเผื่อมัน point ด้าน and ไง Cruz ด่านอะ just gets the vision from his teammate immediately, but โอ้โห Taka J not dealt Wait, with wait, at all. wait, It suggests wait, he's wait, actually able to เอา clean หมด up all those เอาหมด kills after the damage เชี่ย from ปฏิ Patty ภาณ Van. Responds อุ้ย in ชุบ return ด่าน as ชุบหนัก well สุด with a triple ตายไหม under his own name. เฮ้ย But 2v1, no, ไม่ตาย oh! รอด Double shock dart from Huh? Anthem once Hey! again, leading the board Hey! for DFM as they get เฮ้ย the เฮีย round. ช้าไป Shot, he gets ช้า two ไป one-on-one play. มึงดูช่องไหนเนี่ยเฮ้ย The second มึง one. แก้หน่อย Oh, just beautiful Wow. stuff from Anthem. He just picking it up right where he ตาย left ไอ้ off. เหี้ย Yeah, I Hey! was just about to Hey, note. oh, Sure, oh, 2v1 ช่องไหน from theช่อง start, ไหนเนี่ย clearly in ยาว favor of นะ Anthem, ไอ้เหี้ย and meanwhile the shock darts were already เหี้ยนี่ en ดูด้านหลัง route. เนี่ย Now Patty Fan just holding great angles to Yeah, isolate no, these he's good. fights, but Hey, that one was yeah, launched way hey, ahead, hey, and bad Anthem just shot. actually just doing his due diligence, right, to clear that angle before he's able to peek out. ไอ้เหี้ยคาคู And เล he เต็ด guesses correctly. Talon just Yeah. waiting exactly Glad- where you glad- would expect them to now on all classics except for Patty Fan and Garnett This on a is shorty and a sheriff each. And that's a huge pistol round win, something they weren't able Yeah. to find. เฮ้ยทีท Sliding things up Oh. his radar right away, taking Cruz down, Taka J following up. So DFM Hey, here moving up and holding down. firm on an attempted kind of pacier hit on the side of Hey. Talon. Hey. เฮ้ย Yeah, and the smoke comes Hey, back it's the- up. yeah, There's well, no my hand, entry did it? now. You already saw crossfire from the Bulldogs. There's a nanoswarm waiting at the door as well. Should they try to go for another entrance too short? อายุมึง And กันอ quite ยู่ปะวะ frankly, เธอนี่ it's not looking like there's Dude. another option. Sure, ไม่มีใคร it is มา your ให้ eco, right? And it's the anti-eco ไปกัน here เละเทะ for เลยอะ DFM. They do have 4 Bulldogs in main อุ๊ยแม่งเล็งหัวเลย Guardian, we should know now that we have the opportunity. โอ้โห So if they're able to get this โอ้โห flawless, they will have a lot of สวยละ firepower to go into งาน the นี้ next แหละ round. Yeah, exactly. So this is งานเนี้ยบงานเนี้ยบ เนี่ย good stuff for Hey, DFM to Smoke. start. Put You fear know, diba? defender side of Ascent as well. You really want to put your ดู foot down. ทารอนสโมกเฮียอะไร Limit สโมกแบบ the ก amount ด of ส damage โมกแบบ that กดดัน Talon อ่ะ can do. And Patty Pan here with the ไม่กล้า shot. เล่นอ่ะ Well, saw Taka J jump peeking there, but Taka J not going to go for anything too 30 risky there with seconds another left. jump, just smokes it off instead. Trying to use this as a little bit of bait here for Jip Boys and Fox to see if they can get in Oh, towards hit the na? site. Yeah, Soldom spotted, but still the crossfire from เอา Man. เอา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  Not gonna get เอา anything. เอามั่ว And the เอ้า smoke ดูไอ้ปั้น use สโมก just เลย to เอาโดน try ดิ to อย่างนี้ catch โดน somebody off guard, but ส Soldom โมกให้ is เดินเข้า well มาเฮียนั่น aware. ดักสโมก And now they're just not giving the time of day here over to Jit Boys, and the Guardian will clean that up. Hey. Patty Fan walks right into the crosshairs of Rada, and Hey, now it's a Lanjai. flawless for DFM, and this is how things started for Talon back on map เริ่ม 1. ฟังมาแชลครับ So this is really, really good stuff for DFM. Able to recover from Yeah, really who back found and my forth shell. pistol round, or it's, you know, looks like might be a good entry for Talon. Yeah. Then Suggest gets a 3K, and then it's a 3K from Pat. ถู And ก then นะ ถ้าแบ็คแพงเหมือนโอเปเรเตอร์ finish. To really light a fire underneath DFM here. Some solid defense, not really เก็บกันหลายราว falling for any of the attempted trickery ต้อง by มีโคด้วย Talon. นะ So far here, a couple attempts with the double pump on ไอ้ช่องแชทมัน the ขำ hit เหี้ย on มัน the ยาว pistol เลย round, and here on this มัน round, ชอบอะไรแบบนี้ you แหละ know, Pat trying to buy some attention for the B hit. มันชอบอะไร Nothing โง่ๆ to แบบ it นั้นแหละ so far for Talon. อุ้ยอุ้ยสูตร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 เฮ้ย Oh, เฮ้ย they เฮ้ย actually flashed เฮ้ย over. Oi. Dash out into Yeah. this, but Patty Fan, meanwhile, gets a Get no kill nigga too. over in mid. Soldom will be able to back off, and I gotta say, I mean, Alexis. sure, it's a bonus, but you Hey. guys have such good Hindi ka firepower. Itพูด seems จัง like เลย such a risk for DFM No. to go for something Yeah, like this when it's notเขา just มา specters เขา and สนุก pistols to ต่อ work ก็เจ็บ with. But เอาตาย alas, ดิ they อะไร will นะ not be able to get a kill. Alexis. Meanwhile, mid control absolutely given เอา over. เฮ้ยเดินอะไร He finds a timing just to equalize, but the main force is already well on their way into A site. Garnett's even taking over Garden here. He's already jumped up to heaven, and oh man, the big โอ้ timing. เรียบร้อย Soldom still สวยละ aware of ส the วยละ potential เริ่ม jump สวย up. ละ Soldom doing a great job ยังไง there. ยังไงยังไง Finding อุ้ย that วัน kill. เว See Sia them ko trying to từng. get set up. Taka J thought about a lurk, but instead is Ui. going to try to come through short here. Still a little bit of utility. ถ้าโดน Those เรา shock นี่ darts สวย still แน่ in the back pocket for Anthem. Recon going to come out dealt Yeah, with. No, not Patipananti. dealt with, but nobody's inside of it. Yeah, เทพปฏิภาณนัน we ตี do see ออก Patty ไป Fan แล้ว just ครับ use the Omen ultimate just to try to cause more confusion and also not get caught out. They do have the smoke ready to go. They do have the pink, but it's not quite on the spike just yet. It's already more than half done, and they do have to turn around, but they still cannot Ui. find their targets under the double smoke. And it's going to be the clutch Oh, for theขึ้นไปทำไม bonus here for DFM. Sure, they lose all their weapons, but again, it was a bonus. เรียบร้อย ไอ้ ละ ส
สโมกใครวะ สโมก I มัน mean, it's just unbelievable.
มันสโมก all ตัวเอง that ไงบ้านส spam โมก and วันเว Taka J just plants his feet and never lets go. And they're able to buy just enough time with those smokes there. Made it pretty difficult. Soldom able to grab an orb at the beginning there as well. I saw him sneak through after he tried to go for that dash, and I thought, oh no, here he goes, he's gonna overeat. But ได้เจอบุได้เจอบุ He didn't have a choice there, right? He just had to stick it anyway. But he doesn't hear the footsteps approach, so he says, well, I probably have a chance. อุ้ย Now an กูเช็คไหม early flash เช็ค drive ไหม to try to take เช็ค main ไหม รอบนี้ เช็ค ละเอียดไหมละเอียดไหม ละเอียดละเอียด Taka ใช้ J นิคอนเลย is somewhat caught Oh, it's all been- alone. Soldom just been trying to caught. bail out his own teammate, and Taka J is Oh, actually going to oh. answer in response and say Oh, thank you yeah. very much. I will take the double kill. มีกลิ่น Gets out safely as well. Talon not finding any options. And this is the DFM I like to see when they play off of Gang Soldom Lucy like lao that, ấy. where they're able to kind of set up again one of these trap plays that are really, really effective. ในตัว You บุ get กผมว่า Taka ไม่ J เป็นไรหร into อก wine. ใช่ Soldom ไม่เป็น there ไร able to kind of bait ก็มี and ความห switch มาย for Taka J to get those big ภา doubles ษา with ญี่ the ปุ่น shock dart. Even gonna clip a little bit of ไม่รู้ damage into Jip Boys here. ไซโจ So เดน again, เกียร์ DFM ไซโจเดนเกียร์ when they're นั่นแปล dialed ว่า in, when they're kind of all on อันนี้ the ไง same page, things look really pretty อะไร good. It's just can they keep that momentum going throughout an entire map? Are they, ส่งมาเร็ว is their เกิน playbook deep enough? ไม่ Will ทันเพื่อน to get them โอ้นี่นะวันแทนนี่ตบโบ๊ะแล้วนะ ไป Oh, ไป and ไป the ไป drone right under the 1 minute 50 second mark. 1 minute แปล or ว่า 50 แอร์ second เป็นไง mark gets them the information that there are ไซ still โจเดน members in คี B. The smoke อันนั้นกู comes คิด out. ได้ You เหี้ย got แอร์ Banana Swords on switch, and now we saw Minion Rada pulls But back to join right alongside Anthem, right under that little Okay, catwalk, boy. so they can respond should นี่ the hit come ไม่เก่งภาษาญี่ปุ่น into ทำ sight. โซลูไอ้เหี้ย โง่เลยแหละ No reason to โง่จริง rotate just yet as that alarm bot Oh, is still oh, alive for the oh, time oh. being here in mid. ไป Now the execute looking to happen. We do see the เหี้ยโดน nanoswarms เขายิง being popped to เหี้ยแล้วก็ไป counter รอเขา out that สไน zero ป์ point, make sure it's still doing at least Yeah. some extra damage. And now here comes the Brahma, but the Omen's Come on. already here. And Oi, backside and a oh, crossfire already set up a 1-for-1 trade. But Cruz, can he get the double off of the pop flash? No, he's actually just going to ไม่ go for ปาด the หรอก plant, แปดดี trying to hide the noise นึก under ว่า the ปาด flash. ที่ไหนได้แฟ But ด they're วาง not going to fall for it. They have too many members left alive. เวลาไม่ทัน DFM will พี่ just เหี้ยนึกว่าจะ leading them ปาด to a 4-0. เถอะ I think if Cruz had a little bit more Yeah, hold on, patience here, TD got- fought for a little TD bit got- longer. Fox actually Half of slipped was the outside alarm of bot that was TD. outside of market. He went เวลา around ไม่ทัน it. มันเห็นแล้วมันฮา He ดี saw it on เนี่ย the camera. He was looking at it. เขา He มีแต่ actually แฟด just บาดที่ walked นี่แฟด around วาง it. It wasn't close enough. It wasn't close enough to the edge because that alarm bot radius is actually pretty small. เล่น โอ้โห He was able การ to เน็ต run it into the spawn. การเน็ต And มัน you มัน saw ต้อง him come through here towards the เวลา stairs at ข้าม the วัน end เว to ย์ find one. การเน็ตมี Maybe ควัน it อ่ะมันต้อง Cruz ส had มุก just kind of ตีนตัว followed เอง that ก่อน a little แล้ว bit ค่อยเดิน harder. ออกมา Who knows? ยังไม่ But ยัง at ไม่ the ได้ end of the day, he's still going to be ไม่ได้ trying to put that ไม่ละเอียดเลย TP ใช่ into the back for DFM to reinforce ยังไม่ that ถึง B มึงไง site. So a good little backup เนี่ย play. I was จะ kind of ข้ามวันเวย์ curious เนี่ย DFM, ต้อง like ส you โมก said, นะ was running out of time with that owl drone spot, and you kind of มัน know ไปสดเลย where Talon's Well, I at, won't fed, and I they won't weren't fed. shifting any of their weight towards B, but instead they were going to อยู่ use ใน that อยู่ในควันไม่โด Omenol นแฟดนะ uh, What up, instead. buddy? And I really like that plan there from DFM. Yeah, I mean, Taka Because J I making fed- good fed use Lao of the extra Sisat. kills he got in the previous couple rounds. จะ Now, แฟดให้โดน because of ตัว some เอง of ทำ that ไม early มันไม่โดน utility, อยู่ a very early owl drone. They've already given up B main control. Now they spot just the killjoy outside of B main. Yeah. DFM, they are more than happy to just let this เอา site โป่ง be นะ taken over. บอม They บี see the potential ultimates coming online เขาตั้งใจปล่อย from พอ Talon. ติห้า No command and potentially the Unjust Fury, and it will be the no command Hakan Hekwa, used. exact. DFM just spraying for damage and quite a bit done Hakan Hekwa. onto Cruz, but he willไหนวะ not go Anti-Hack. down. And detonation นี่ focus, เห็นนะ they will be waiting for this อยู่ไหน reset. เนี่ย Yeah, and they got to keep this backline safe. Fox has his ult. Oi, Stay alive. two There's so เลยเหรอ many guns back there, andคนละ Soldon's ปาด going to take โกรธ him down. Oh, but Patty Fan looking Nặc for a lên timing. He gets Patty one. Fan. Can he get Ui. the second? He finds the headshot mẹ. after calmly Ui. resetting Chưa on đi the bò. sheriff. He can now pick up a weapon upgrade. Has the option Yeah. to Bên nghe. flank around through mid as well towards market. Taka J, he's running out of time. He's running out of options. A 2v4. ว่าไม่ใช่ปั้น for วะ DFM will drop down. เป็น and เหี้ย Taka ยิงกันไม่ now ตาย has an angle of his choosing. Finds Taka J right away. And it's only นั Anthem กเลง left. โคตร I mean, sure, you can buy back up next round, so you do Go what on. you can, but it's Ôi, not enough bị as cá. Talon finally gets around, and I gotta ออก say, คลิปซับ Paper Thin, อืม I've seen this somewhere before. it's looking a little ทำไม worrisome. ไม่มีใครเล่นสาม I mean, ทีม it can be a little แบบ streaky มันเล่น between ยาก these ครับ two teams, I suppose. So let's see if now Talon's able to find a few here. Just, I mean, Rada's gotta have Patty Pan Dom there. That's, you know, give him a little bit too much time to reset. He's gonna be good for it. Patty Pan too clean with that aim. And then able to find that lurk as well. I don't mind this attempted flank เฮ้ยเฮียตัด from ผ the มยัง side หล่อ of ไอ้ DFM. สั It's ต just ว์ got to be a little bit cleaner. That's really all there is to it. I like Okay. the idea. ไอ้เหี้ยทีมหรอ Execution just wasn't quite Lọt there. chặt. Now Soldom Ờ, gonna get chặt caught tay, with chặt the tay, nhìn blades hại. of the knife. Can't ปิ quite ดหายไป go ไม่ได้ down mid
like he maybe wanted to initially, but yeah, he gets that downgrade all the way down to the toy knife there from the Blade Storm. So you just gonna have to wait his turn. It did look like you said, he wanted to just peek out
of mid, and if there is a timing, maybe even push all the way down to top mid, as we've seen some teams do in the past. But for now, they will just hold by tree. And once again, B site emptied by DFM, willing to just let Talon take that over. It seems like DFM, they want to feel confident in their retakes onto B, and then be able to just kind of swarm them from all sides going into this B site. We'll see if it comes to fruition, because absolutely Talon will walk in, they'll notice that no one is here, and surely they will just plant the spike. And this looked to me like DFM was expecting a mid push from Talon, and they were setting up for like the paranoia dash with the blades, and then มันเป็นที่อะไรผมปล่อยบีตลอดเลยเว้ยเฮ้ย but you know มันต้องมีทีเด็ด ง่ายนะอย่างงี้ง่ายนะ มันต้องมีทีเด็ดอะไรสักอย่างเลย like you're talking about and you know, look, Soldom's really good at these มันต้องมี plays. อะไรสักอย่าง มันจะมารวบตึงอีกอะ เหมือนเดิมเลย He's going to be leading that charge through that flank angle once again, and still sitting on that Oi! Fury is เชี่ย on เจ็ดโค the เรีย right เฮ้ย flank, And he's trying to stay alive. His teammates need to come Oi! to bail him out. Meanwhile, Oh! the Patty Pan, he did use the Oi! overload from Oi! the shadows Oi! all the way to the other side of the map. He's opened up that angle, but ปฏิภาณเอาไปสองครับ Take able to still get ป the ฏิภาณยัง kill. คงแบกอ The ย่างต่อ three เนื่องครับ members ป of ฏิภาณ DFM trying to bulldoze ปฏิภาณ through B main. ปฏิภาณ Now a 3v3 ปฏิภาณ on ส the โมก retake. Patty ป Pan ฏิภาณ is แทง waiting in the smoke, and he โอ้โห finds it right away, but he's peeked out ปฏิ too ภาณ far, gets spotted. Takage and Reda, Yeah. they continue their rampage into the site. Cruz at full health, full โคตรฉลา armor. ดชนะแล้ว DFM a little bit weak, and they do not spot him right away. Cruz just holds the spray and will be able to get the 1v2 clutch for Talon. Yeah, big Yeah, hold there Patipan from ว่ะ Cruz, and DFM just not เชี่ able ย to ไม่ทัน identify นั่ง his ตึง position ว่ะ quick 11 enough. แล้วครับ Kind of checking all the other angles except for the one behind the เกม box. แม่งเล่นเหมือน A พี่มัน little เลย too late there, so a nice positioning พี่มันชื่ออะไร from พี่ Cruz Boom. and DFM gonna slipตาม to มา a timeout. ติด I mean, yeah, I totally agree with this คานกันมัน timeout. Like, คาน again, ตามมา the ติด more rounds you Ticket can boy. there on the defender side, the more comfortable ดู he's ดิ gonna วาร์ป be. ไป But นี่ this อัน is ติ really อันติมาใช่ไหมเนี่ย bad. ชัด We've เล seen ย a couple of these where he's นี่ willing อัน to ติ use มา these แฝง right away, right? โอ้โหแล้วดูดิ We saw it early. We ยังฝาก built one เจ็ up บ just ไม่ to ได้ cause confusion, just to kind of create that change in the map. You can't really tell what's going on necessarily. This time around, he just hits the flank. So แต่ว่า ปาด really, คอ actually, กูได้ both เพื่อน teams really กู using แว these ร์ omens สบายจัด very อะ well. I เนียน want จัด to highlight that. เก่ง That a กู lot ปา of ด teams เอ will ง just ไอ้ sit สั on ส this ult until they're like, oh, I needed to pick up the spike because it's ทำเอา somewhere ไป I เลยครับ can't get to it, or เหี้ I ย need to ดู go to ดิ the other ดู side ว่า of the ยุ map because I'm นี่ถ้า screwed แว่น and ห the นา rest of ห my นาว team's นี่ไหน dead. ดู Like นี่ระหว่างทำเอาไป here, they're using it for really interesting kind of flank angles and trap พี่หนุ่มกัญ plays ชัย and โอ้ย reinforcement เหี้ย plays. แป๊บเดียวเอง Yeah, and especially for Patty Pan, the way he's using it, right? Like you mentioned, using it early, because at the very least, it will buy you more time. Because they will have to check, they'll always have to at least be aware of it, maybe put that pressure in. If you can get the extra kill, ค then อ that's ที the มดี cherry ต้อง on เก็บ top. การเน็ตไว้ But นะ of course, this time around, it does lead to Yeah. the kill, as we are โอ้ย aware. เหนื่อย Timeout. ว่ะ DFM, you mentioned it, Peter, that they want to make sure they keep a heavy lead. เหนื่อยแทนไปไอ้เหี้ย on the defense. เหนื่อยแทนได้บ่อยเลย Sure, หวั you ด have ดี a ค great รับ jet อา and บู sold ม up, but attack and ascent is never something you want to have to rely on to try to overtake สงสัยดูบู this มเล่นมาเย map อะ too. แชมป์เฟิร์ส DFM ไทยและอีก one มากมาย map away from elimination ครับผม here in the LCQ Pacific, one map away from ending their entire VCT 2023 season with potentially 0 ไอ้ match ชี้นี่ก็โดน wins. มีดอยู่นั่น The แหละ same start here for เอาจิต DFM. นับหนึ่ง And เอา it's out the เอา open. It's sold up with two. เอา Sold up just ไม่ระวังตัวเลยอะ lines it up right เอา away. เอา Gardas เอา still เรียบร้อ find ย one through the Hunter's Fury. เฮ้ย But that's before Rada shows up and เหี้ย Fox ฟอกไอ้สัส just แหล swapping กปะเนี่ย from one member to เหี้ย the ฟอกไอ้ next. สัส Clicking on ปา heads จัด as เหี้ย you ฟอกเอา wish อีก to แล้ว do ครับ in Valorant. Now down to a 1v1 Guardian versus Vandal. Anthem's กูเห็น on. เรียบ His ร้อ barrel has ย been shown and Fox is อย่าง just นี้เรียบ gonna ร้อย wait. He's got a full minute. เชี่ยฟอกว่ะ And Anthem has no idea what was in ชี่ย store ฟอก for ว่ะ Fox. What a crazy clutch. เหี้ยทา Well, รอน this is ฟอก that, ว่ะ that mid crunch จังหวะ that อ่านเกมอะ I thought was Iya, maybeจังหวะ being แบบ set up in the previous Yes. round. P5 This round เข้า comes ไป to อะ fruition หัวหลุด because เลย Talon kind of goes ง into ง that ไม่ใช่ได้งง angle. เลยนะ But the problem is, you know, this is set up so nicely. 2 huge kills to spot as well to make it a little easier on that second one for Soldan. Oh. Rada stepping in there from แล้วเน็ตเอาให้สอง the archers, like I นี่ was ไปส talking อง about ยี่คนละ last สอง round. มันเลยวะ But it's just a better บู reaction ม from บู Talon. จู I แอ mean, ด their บูมบู mechanics จู look แอด so บูม good บู today. จู They แอด look บูม really บูจู crisp. แอดบูม And บูจูแอด sometimes, บูมบูจูแอด look, if you're just the Okay, better team Mahat, with your aim, with your accuracy, you're going to be able to get out of bad situations. I like what DFM did. Yes, they were weaker on the firepower as well. So it's not a bad round at all for DFM in terms of damage done, but still, you know, it's one of those moments where it started so good, you thought maybe DFM was going to be able to get that โหดนะเนี่ยทารอนเนี่ย econ round. มานะมานะ I จัง mean, หวะ it's คง an จังหวะ FPS คัด at the กลับ end มา of the แล้ว day, right? You still do have เมื่อก่อน to ไม่ find มี the kills, and today it looks like Fox not willing to lose any of those clutch scenarios, bringing them right back up to 3 rounds. Only 1 round away from tying it up here in the first half. DFM want to break away. เฮ้ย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  This เจอ round, นะ they've got a couple เจอนะ ultimates, and
And now sold out. พีกสด Trying to get set up นี่ for a ไง push พีก out, สด but Cruz just wait อุ๊ย patiently. แฟดใคร The อะ flash will แฟดมัน allow for the โอ้โห trade from Taka J, but he has to use his own paranoia just to escape and rejoin Suggest. Suggest going to use the null command to make sure that the entry does not happen before backup arrives. Yeah, exactly. This is a really smart null command from Suggest. Otherwise, this was probably going to be a full-on execute from Talon, and they did not have much utility left ดูคม in ขึ้น the นะ back เหลือ pocket จั to งหวะ deal ละ with เอียด it. โอ้ One โห flash, that's all they had. ถ้า And มึง there ได้ was ดู no ลาวปื other นพก help มึงจะบอก available. ว่ามันละเอียดยิบ Anthem and Rada clear on the other side of the map. Now Rada ไปดูมันเช็คไฟล์ they're ซะ not ก่อน gonna check it. Oh, and he waits กันแบบขาดเลย patiently. The trigger อุ้ย just ละเอียด split ละเอียด and ละเอียด โอ้ละเอียด on that Phantom, he still wants another kill. He knows exactly where ละ the เอียดไหม remaining members are. Anthem here for backup as ส well. วย Now Fox, he's done some crazy เห็นปะ 1v2s, เช็คแล้ว maybe a ละเอียดยิบ 1v3, but เมื่อกี้ชันดาวไปเช็คแล้ว เช็คไปสอง 1v4 with 12 ใช่ seconds left, there is no hope. He's just trying to get whatever one kill he can. Just pings him so that he เฮี can get ย the มั่นใจจัด I mean, hey, I'm โอ้ย impressed. I mean, มั่นใจจัด in this scenario, ไม่มีใครไหวกับ you're ฟอก still playing ตอน the เนี้ย maximum potential of what you could possibly do. มาดิ Give him ถ้า the มีเว credit. ลามันคัดนะ Yeah, no, I agree. I mean, that was a tricky โอ้โห move เลยนะ right โดน there. Throw โด that นนะ dart and at least get the kill. Gonna get the shock on the Rada. At least do some more armor damage, โอ้ย I suppose, at the very least. Look, at the end of the day, though, yeah, Talon here immediately going to follow up with a timeout of their own. Don't like what they're seeing. Got to be careful of those early push-outs from Soldom. That's 2 rounds in a row now. We've seen that they want to go for that. They hadn't noted this position from the previous 2 rounds as well, so ว่าไง things a little bit sloppy for Talon here in this mid-round ไม่เล่น kind of wreck. ทำไมคนนี้หล่อวะ I think แอ it's ม a really โค good ตรหล่อ timeout เลย from Boys. Start แยกย้าย talking แยกย้าย about some of the แยกย้าย things that DFM is ไม่ doing. หน้าใสขาวผิวเนียน เมินคำ Yeah, พูด and กูด้วย something เออ we ดู also ดิ need to note from this previous round especially, it's not only is Soldom pushing out, but ไม่ something ได้ that you ละ mentioned, ส่งนี่ Everything that where everyone's a little concerned about is Soldom can overheat, but this time he's always got backup, and not Hey, just one in the way. form of trade, but we had Suggest throwing that Yep. absolutely high angle flash drive to Right. set up for that push out. Right. This is So what man. Talon, Okay, sure, okay, you're okay. waiting for that first kill. That part's Man, been F-side. good, He but you here have toเลย be ดาบ aware ไม่ that มี this ครับโดนดาบ DFM โดนปลด is แล้ a ว lot ด่า more ได้ drilled. They're a lot more prepared than they were in the beginning half of the year. And we're seeing good protocols, good responses from the side of เฮ้ย DFM. Like Suggest ข popping อ his อะไร no นัก command หนา there วะ probably อันนี้ potentially saves that เอ้ย round. ได้ Maybe ยินดิ doesn't allow Talon to get in there. And they're just chilling. You know, the Yeah, Jess was not talking about all the that boys on Talon. And quite frankly, you could just have Boy, Jit, and Sushi, and you would กลัว have ละ five ไอ้ man เหี้ย teams บ้า with มาก one boy คือ and ดู four ดู boys. ก็รู้แล้วว่าคนเนี้ยไม่มี So, พิษไม่มีภัย That would be the squad Alright. for me on the starting roster of Talon. Then we need like a picture of the TV show The Boys with The like Boys, yeah, with their there you go. faces photoshopped on. That'd be good. I like that. Well, DFM trying to keep that Oh, lead kid, 5 man, to kid 3. look. Of course, Talon just used their own got it. timeout. We talked about what they need to adjust here. They need to be aware of these potential setups, the มัน push-outs, มันต้องวอร์มเครื่องนานหน่อย lures จิต coming อ่ะ up from Rada as well. แมปสามแมป And สาม this มัน time เก่ง they're a lot more prepared for แมปสามมันเก่ง position on the minimap over on the A side, all the way pulled back and ready to escape if need be. They just test the waters on B. They draw out the 0 point. Now it was thrown from the other ไอ side of the ทีมัน map. แบนกู2 But แอ they ค will แล้ว use ไอ้ this ควา to ย their เอ้า advantage and say, okay, we let them know the มึ jet ง is ก็ here. Let's ไม่ now พูด try ให้ to มัน double เป็น back แอค over ที่ to 3 the นะ other side of the map. And DFM is probably pretty comfortable with that Act hard. particular situation, but it is going to be a difference here. They're probably ให้ going เวลา to ขอโทษ 10 วิบินนี่พี่ให้เวลาขอโทษ 10 วิ to try to bait, at least keep the attention over here. But Yeah. Taka J has his ult, and we've seen that he's willing to shift sides of the map real quick with it. Are we going to see another response like that? He's not going to do it. He's not gonna Yeah, I show like any this a presence. lot Okay. better. Yeah. I think what you were seeing was absolutely the Hey, idea, but then the smoke ให้ comes ขอ out, โทษ so ที่ it's บอก not ไม่ like เอา he เอา can ไว้ show วะพี่ himself that it's the jet. What? And at Don't that shit, point, bro. just cut audio. Most likely they haven't stacked 5 anyway. It is a buy Yeah, round that people- be absolutely Nah. nonsensical for any defensive team to do. Just take your chances as the 5 มันพิ man. มพ์ยากเว้ยเขา Run ขอโทษ in อะ there. You ใช่ have the Hunter's Fury for insurance. min Sure, there's the lockdown อ๋อ for ไม่เขียน Rada, อยู่แบน but you กู got to ส get อง whatever advantage you can. And Garnett's already in. The อุ้ย paranoia บอดสวย hasn't จัด quite. Oh, yes, วั it นดี has. The right click เฮีย will บอด be โค able ต to รสวย clean him โอ้ย up. Will deny the Omen ultimate as well. So the speed เฮียบอดสวย coming จริ in ง favor of Talon by เหี้ย cutting บอดโคตร noise. จ้วน เซ เล ต ยว่ะ มาเฮีย That from the shadows from Taka J. There's Good some great hack. stuff to talk about after this round is over, but let's see how it finishes out. But Talon did a lot of good things during this timeout. Now it's a 4-man push from Alley. Jit Boys going to be under some pressure here potentially from main. Still has an alarm bot sitting in there. Smoke going to come out and actually cover the stairs. Yeah, right now we do have on the minimap Fox sitting all the way far back with that Hunter's Fury as well. So Talon with an insurance plan. 3 members in the site, 1 in main. And Jit Boy, he tries to swing out to try to catch a glimpse of whoever's actually in. He actually does so. Gets the kill onto Soldom, eventually gets traded out. The lockdown comes in. But Fox, quite frankly, is he just going to wait? No, he's going to use it to destroy the lockdown. This might be exactly what DFM wanted as an opening to try to get in. They will break open the site, but not quite finish
finishing off Hello, Cruz yeah. just บอก yet. ให้ใช้ทำลายล็อกดาวน์ tries to stick เหม็ the นนะ defuse, แอบเหม็นอยู่เปล่า and วะ Cruz will be able to clean หน้าทั้ง house. คู่เลยผมว่า So ไอ้จิตนับหนึ่งเหรอวะ ไม่แล้วถ้าทำลายล็อกดาวน์แล้ว even though ไอ้ DFM ข้าง was ใน a แพ้ pretty good idea here with this lockdown at the end, to force out that Hunter's Fury, not allow แต่ถ้า it แบบ to ว่า the โค้ชแพนเป็นที่บอก post น่าจะดีกว่า they can thin the numbers ไอ้ on ผู้ the บาง site โคตรขาด to force that, 1v1 or 1v2 ผมไลฟ์ here ดู on เก the ม site. นี้ Cruz able to stay alive in most, but look, ประสบการณ์ two things การอ่านเกม identified here by talent. First of all, it's the preparation ถ้า for เมื่อกี้ the ทีมโดนยิง Takajay ได้ไปแล้ว ultimate. They were very ready for that. They were perfectly prepared. And then the Some other prepared. is watching for that flank to keep Fox's Hunter's Fury ทีแรกช็อกดาร์ทเปล่า available, right? They set up the turret on top of the house in ฉ the, ลาดมากก็ลงไป outside เล่นเอง of บูมเขาบอก in the B lobby, and then เอ้า they're ready for it. Boom. Like, just in case there's a ไอ้เหี้ย like, บอก this ฉลาด is แล้ว a ลงไป couple เล่นเองเว้ย times from DFM, so good stuff addressed here. ต้องแบดบ้างไง To just gonna ไม่แบนไม่แบน sidestep ไม่แบน ไม่แบดเหรอ and Yeah, not giving that information. And the shock dart, decent amount of scratch Ow. damage as well, and then Ow. they Yeah, are make my able min. to get เหี้ the ย pain. โดนดีคอนไป That's Ah, two lang. kills. The timing May great unicorn. for Rada. Not able to entirely clear up the area, Lang but may he will unicorn. take down a lot of the Okay. numbers. The Guardian is going to be recovered by Anthem. โอ้ Oh, Anthem wanted to find a timing on that smoke, but เดี๋ยวพี่ Garnett, เคลียร์โดดเล the ย same สวย idea, and now the footsteps. Oh, echoing Again, loud and clear, but Oh. Suggest will react เหี้ย right แม่ง back เหยียบหั around. วไอ้สัตว์ Flicks right under him. A 1v2 Suggest does upgrade to a Vandal. Things are still absolutely possible, especially if Garnett stays this far out. มุมบา This ยิง could กระ allow จัก for a มุมบายิง 1v1 ก to ระจัก happen twice in a row. Suggest would want nothing more in this Yeah. 1v2 retake. Boss fives. DFM, they want to get to an 8 for a half. They want this round win so desperately, and Garnett is flanking around the far side. Cruz has to stay alive because otherwise Suggest will have the site to himself, yeah. but Garnett with a Yeah. surprise angle from Ui. Market will clean up the kill. Suggest at least aware of that possibility. He was, thinking about it and was ready for it, but still just a better reaction from Garnett's. But it's a good start here. I mean, the recon dart there to confuse the Talon, and it got 2 kills. So Anthem's utility has been really, really good for the side of DFM. Setting up these trap plays again for DFM that net them man advantages in rounds that they're not now. Again, another eco, another weaker round 5, but still that they're not able to fully capitalize on. And with 5 rounds in the attacker side here for Talon, some big ultimates. You got the lockdown and the null command sitting in your back pocket. It's going to be a tricky one for DFM. The spot onto Anthem in the back of sight. They're going to use that opportunity to grab an orb. โลโก้อารามบอลมัน Ultimate here แปลก for ๆเลย Pat as well, as he's got all the shadows available. Let's see how they're going to utilize it. Pat all the way มี to สี the ตาม other ตาม side บ้าง of เมื่อ the กี้ map นั่ right น now. น่ะ Yeah, it looks like he might just creep around for some flanks if needed, and then eventually use his ultimate. Actually, he's going to use it now Hey, just to team clear Tandemได้พี่ both บุ๋ม house. So will be an early clear, but a great recon bolt from Anthem. Shuts down Garnett, Oi. gives the numbers advantage over here to DFM, and they actually still stop the second line of entry. Aware of Jip Boys in main, but they เหี้ยป cannot ฏิภา quite ณ stop ไอ้สัตว์เอา the กระสุน entrance. หมดยัดดิ Soldam all ยัดดิ alone. They know his location. เหี้ยปฏิภาณ They ว่ะ want to pinch on him. The spike has already been planted. เอารู้ Soldam ว่าอยู่นี่สอง playing against time, trying to draw them in, and he cannot no. clear the nano swarm. เออ Sure, he has one more shot, but he's starting to run out of มัน time. The ตี clock น่ะ is เหี้ยยิง ticking ไม่ได้ half, not quite done. ปฏิ And ภาณ Patty เนี่ย Pan แม่ just scratches him 30 through the มั้งเนี่ย wall with a ยัง headshot. ที่ยัง Now 20 overtaking 6 to 5. เหี้ยปฏิภาณยังแบกเลยว่ะ Dude, โอ้โห17 this is just เหี้ย so ปฏิภาณโคตรโหดเลยว่ะ interesting here from เปลี่ยน Talon. เปลี่ยนตำแหน่งมาแล้วจบเลยว่ะ It's a good shutdown, but Pat TP's ตำแหน่ง here ของใครเหรอ ก็ยิงอ into ย่างเดียว this เลย spot where nobody's ready ดู for ดิ him, เชี่ย and he just starts mowing people down. Holy It's shit. another Fuck. just brilliant utilization of this ult from Pat. So คมชิบ you หาย might be What kind the of fuck, wondering, man? like, why isn't he playing Duelist? He looked so good on Duelist at the end of the year last year. Well, he's really good at everything he does. I mean, he's just such a เหี้ย unbelievably ไปเรียนรู้มา talented, ไง versatile player. จาก I โน mean, หนึ่ง at ไง times, เออ I saw some weirdness from him of some of the agents. Yeah, like the gecko. Yeah, and that icebox harbor was little sus at times. But look, he's so well prepared here on this Omen today. He's just been เฮ้ย brilliant. ด่าใครเนี่ย And despite some really good ไอ้เหี้ยด่าแชท again เลยดิ from Anthem, from Takajay, he had a great paranoia that set up another kill in there. But still, the เหี้ยสแกรี่มันยังจับมือเอาบัฟ responses กู from อยู่เลย Talon are just even better. Now the early Aloe drone was used. ไม่นั้น but ด่าน because หา it วิน was ไม่ just ขัด a bit นะ far back just to plant Soldam, it cannot แม่นั่ง actually ดูในส clear ตรีมไอ้ out เหี้ย and catch sight of the turret เขายัง or ไม่ some เฮเลย extra เอ้ยเขายังไม่ members. ยิง And เลยสัตว์ข้าง with นอกเฮ that, แล้ว Talon's also now going to be quite wary of B Delay main. They 30 realize,วิ okay, the drone 40 วิ definitely cleared B main. If they don't take control of that after that early investment way before the 1 minute mark, surely someone has to be there because that would be a waste of 400 credits. So Talon now slowly trying to creep in, but no matter how carefully you come in, the judge is equal against everybody. He doesn't want to rush forward. He knows there was Oh, really, time to quit out of it. He knows his Man, location lang has yun. been given, and he's just trying to swing Uy, off the shit, recon Fox man bolt. got you. Fox will be able to get the Copy. kill. Meanwhile,
The Jet already entering here onto site, but the Paranoia hasn't quite hit Target Jane, but he doesn't find his target immediately, and Garnett's trying to take control of Heaven, but it's Patty Van Win, the operator, เชี่ยคังโอ้ย and he will get คัง the ไทยแลนด์ 7-5 lead. แม่โอเปอเรเตอร์โอเมนครับ Trying to accomplish in these rounds to react to some of their setups because DFM has looked pretty static. They don't like to change things up if they're working. They're like, well, we do this thing, it's going. Let's keep doing it. You know, they don't shift round to round as often as maybe I'd like to see. And that's going to have to change when they're on the attacking side here in the second half. They're the ones with the initiative. They need to be the one throwing that curveball every single time, keeping Talon at bay. They're trying to start things off with a bit of a slower pistol, just drawing out all of the Killjoy utility. They've already taken down one turret and the Nano Swarm as well. Now no utility remaining here for Talon on the side. ทีมเดคืออะไรวะ ทีมเดนแมนเนี่ยที่ ตอนนั้นมัน เป็น กัดห้องเจอเนี่ย อ๋อ พอคนปากดี Talon, they're trying a Give little me bit my of a view trap to of their own where they don't give any contact. เดี๋ยวกูก็เป็นที่ปาก Try อี to กเหี้ย wait for the nano and switch to see if they can just fake DFM into โดน sneaking แน่ around that corner. ถ้าที่โหลนี่ชุดใหญ่อะ DFM didn't Good fall guy. for it. Crew's going to be under pressure here with this frenzy potentially shortly. The turret resets here for Rada. He gets it right back off the cooldown and is able to make sure that we don't see a cheeky peek out from Cruz. He's going to back up, but this is Deadlockยังเล่นไม่ได้ปะ hide right behind that wall อุ๊ย with the โอ้โห frenzy เจ็บ mow แม่ง them โกง down ไอ้ if เหี้ย they Deadlock come in. ไอ้ That เหี้ would ย have ปืน been พก dangerous, but we can เล่นยั already งไง see อะ on the เติ screen ม here บ้าน the มันไปอันห entry นึ่งเลยครับ at 23 หมด seconds coming Ui, into A โดนทุก site. อย่าง They need to be able to โอ้ clear โห this site โอ้โห immediately. And Garnett เดี๋ยว says ผมเกิน way 2 headshots, 2 shots, 2 kills. เหี้ย And now the site is locked down. Only 10 seconds left. The spike's still stranded in the middle of it. They cannot pick it up. They cannot plant it. It doesn't matter if they can take down Garnett's or Jinboy's because the clock has already ticked all the way down and Cruz just running for his life and the round. จีจีครับ Talon วันนี้ taking ทารอน the พร้อม pistol แล้ว with พร้อมที่จะไป time. ต่อแล้ว DFM ก็ That เหมือน was เดิมนี่ as close as it gets. Just a couple seconds รัก sooner แชนน่ะทีม for เดียวป่ะ DFM. ใครแชมป์ Garnett's ได้ there ไป with two absolutely beautiful Yeah. sheriff shots. ยาก The นะ patience รัก paying แชน off for Talon, just not ที่ตอนนั้น really ฟูเซน moving ทำได้ until they โคตรเก่งเลย absolutely had to. หลังจากนั้นนี่จะฮาอย่างเดียว What DFM พี่ก็ไป wanted ใน to ตอน do. นั้น That's disgusting. The follow-up เงินหมด just ยัง as ที good. ค่า Now, even ส with กิน these spots, หมดแล้ว a little bit of a free fire BM there. โอ้โหยันแม่แอดเทม Garnett gives Anthem the opportunity to find a big 3K. I mean, Anthem is... Look, you know, DFM's day today has been not exactly how I'm sure they wanted it to go, but Anthem has been absolutely nuts. Yeah, I mean, Anthem is putting up a strong case for both his own mechanical play แพะ and รา his ชาแบก IGLing. Trying to ไม่หลังจากนั้นราชาก็ยังอยู่นะ trying to bring โป๊ะ home that elusive แต่ก็ไปทาง first ฮาแล้ว win as this roster in a ราชาก็ professional ติดตลกเหมือนกัน PCG match เอาชิบ as หาย they're already pushed up ปืนพก against the wall here in LCQ Pacific. Rada will answer that call, gets the first call, or first kill rather, here in the second round of the half. You know, we haven't seen a Soldom บางทีราชา Marshall มันต้องมีอารมณ์ขันวะ on the second round. Yeah. That's a good point. He usually does that. เฮฮา Yeah, บ้า he's ง one อะ of ไร those บ้างค jets รับ that will say, well, no matter what, like, we Right. can always go for that Marshall, and I can buy half armors, eventually get the plane storm, but playing a bit more passive today. It does seem like he does want to play a lot more with the team. That's something they worked on. That's something that we pointed out was a potential weakness of Soldom in the สแกน roster. ไม่มีใคร And ยิง now it's just going to be Garnett's drawing this โอ้โห attention, ไม่ but น่า this is โดนว่ะ all โอ้ย for ไม่เช็ค Fox. ไม่เช็คอย่างนี้ไม่ They เช็ค don't suspect it just yet. They have no Oi! idea, but he doesn't get the immediate kill. Pop. Eventually, thanks to Oi. Miller, he will get it. Garnett's still staying alive with that Marshall. Just เฮ้ย opening อะไรอะ scopes in ไอ้ the เชี่ย site. แม่งมีแต่ขี้ไอ้ Jace สัตว์ picked up that Spectre, โอ้ย though. Agip อะไรวะ takes ยัง it ไม่ right ยิงกัน back. ไม่โดนเลย But เฮ้ย Anthem ไอ้เหี้ยตรงนั้น just wants to get a หนึ่ง couple นะ extra kills. Garnett อะไรวะ with ยิ the งกันไม่ jump โดน right เลย click. เหี้ Will ย be กิน able to มา close จาก out ต the รงนั้น round. 9-5 lead จะเผลอ for ไปยืน Talon. นะไอ้เหี้ย Yeah, a little bit whiffy for Talon. They dropped probably an extra gun เละ because เทะ of that, แต่มัน but ตรงนั้นอะ look, at the end of the day, Yeah. you're still getting the round win. You're still putting Yeah. yourself further ahead. As this one goes, these no scopes. I love the Marshall. I They just were love ball, that yeah. you can just point and click and stuff. Oh, I mean, sometimes it's a better way to use it. It really is. ไอ้ที่นี่หน้ามึงหล่อนะไอ้สัตว์อัดตรงนี้เลยรอด Yes, yes. I mean, obviously intended, มึงต้องไปตัด but ดิ sometimes you start to shake your head a little bit, หลอดหลอด and ท่อ Garnett's using it to maximum efficiency despite รอด some เหมื of อน the กัน win เพื่อนแต่กูรอด shots. ท่อ But that does put them at a much weaker bonus, as you mentioned, Paper Thin, obviously dropping a couple of those extra guns, so only the 3 รอด Spectres actually not keeping the ไอ้เหี้ยมัน Marshall ต้อง upgrades that มัน one ไม่ up เกี่ยวหร to อกมันอยู่ที่ Spectre. ความมั่นใจเว้ย And now just 2 sheriffs Lot to top, boot. Now, because of the angles they're holding, it's not the worst, but Potty Fan does swing out a Okay, bit not too far. Gets caught Yeah, out. loan- Now this loan one's a buff drop and hold for to the hold. sheriff. Cruz looking for another. Dodges away. อีทีมนี่เล่นหลังตรงนะหลังจากไอ้ฟิตเนสเล่นหลังตรงนะ Pat just expecting Yeah. maybe a
ไปติดบุคลิกซะแล้ว position from DFM โตด doesn't pay off. ไปติดพัฒนาบุคลิกภาพ ต่อวะ Kinda โค let ตรหล่อ this execute happen. No, he's gonna try to bait him through the nano. And Takaje's just mowing people down. Yeah, he did not quite expect more than the jet to อัน already นี้ be หลอกว่ะ into the site เทคเจ because of his fragment, but we did see the KO Target, just take target. 2 hits, walk Take across. it. Of course, Ah, Yogiญี่ปุ่นไหม also able to Target, step yeah. right into the site as well. So DFM, as soon as the buys come I in, think they're they able to forget start answering back. แต่นะพี่ This is what you want to Ghษตร see, but the question remains. Now, Lên this round, most Lên đi likely Ghษตร looking like a flawless, but can they Lên lại. continue to keep that authority on the Lên cam initiative đi. of this second half? Because if they always start with the same default, that patience nhìn can vào start to nhìn act lên. as a poison against them as Talon starts to get a read. Yeah, exactly. And that opens up like the map for Talon to do things they like to do, which is start to get aggressive on the flanks, try to push Ui. some angles, try to take some space. So you got to be a little bit careful of that with as เล่น DFM. เลยป่ะพี่บุญพี่ Absolutely. ไม่ได้เล่นเลย Talonอะไรนะ loves to bait ไปเล่น you มา with บ้าน a หรือไม่ false ได้เล่น sense of เนี่ยเดี๋ยวไป security, เล่นแล้วน้อง and ตา then เห็ just น kind เล of ย hit you นี่จ้างให้เนื้อด้วยเหรอ with a flurry of blows Cam- when you're cam leastผมไหม expecting it. ไหน Chip Boy's of course gonna มีกล้ามแล้วแหละ down ไอ้ to สัต the ว์ spike there. Yeah, just Đủ you pala. know, says, Sao well, mấy it's a trang 1v5. lên bàn. It's not Còn like mình I đã đồn. have a rifle I picked up, Trang à? so แบบเดียวค we'll รับ just go down, not give แป๊บเดียว over that ขึ้นเลย extra point, Thằng một. not give over the extra credit, and an จนก่อน early operator off the back of a blade ต้อง storm ไปไงมันเป็น as การ รอบ well. ละ Vanguard 800 has ไอ้เหี้ย prepared แพง for ไหม this round in มันเป็นการดู full. ตัวเองไงเจ๊มันต้องไปเนาะเสียตังค์ไปแล้ว เหมือนซื้อสุขภาพไอ้ Tim เหี้ย for ไม่ that แพง first shot, and he Đủ. will be pushing out of B main. It looks like the drone ถ้าคิดอย่างนั้นมันก็ is gonna be used แล้วเราก็เล่น for แล้วก็เราก็ต้องแบบรักษายาวๆทั้งชีวิตเราก็ต้อง เฮียคำว่าสุขภาพไม่มีคำว่าแพง But they will want to, because that Yeah. will tighten up the map a มี lot แต่คำว่า more. ไม่มีตังค์ เดี๋ยวกูเป็นมะลงมะเร็ง Won't กู wanna ได้มีแร reveal ง the ต่อ op ต้านเลย position just yet. So they're gonna use crews to clear out that turret. ไปตรวจกันหน่อย Shift towards A here. Dash in from บอ Solana. ส He ส gets วน hit ครับ by Paranoia, though, and he's อืม done. รออยู่แล้วรอเคาน์เตอร์อยู่แล้ว เยี่ยม Right before the Cloud Burst is able to จัด expand. The นี่ turret notes that another 800 ค่า member โค้ด has กับ walked in 8,000 ค่ายา through a tree and suggests just โคต trying ร to ตึ go ง for อ่ะ a pop flash. He เอางี้ finds หมอ the ออก member, กำลัง but กาย he ไหม can't find the ทำ kill ทรง just yet. And he dies through the Yeah. wall. To Jet Boys drops the spike in the middle of nowhere. And that's the round. แล้ว Flawless เป็นหมอ once เสีย again ค่า for ค่า Talon. พยาบาลไหมค่าปะ เฮียจิตเริ่มมานะ เบิกได้ไหม Look, it just doesn't go DFM's Đừng way, bao and chọc. there's reasons Cứ for làm it. tịt. And Soldom, again, this is one of those moments where he just gets too far ahead. No Xịt one's khá là really chắc able to back him up there. It's a great paranoia from Pat. Bật Don't get đài. me wrong. He nails the perfect timing. ปั้น And then, 20กว่าตัวแล้วอะ even 22 able to get that flash around โค the ตรเดือ corner, ด can't find โอ้ the โห shots. And things just all just kind of fall apart. ยาวๆครับอย่างนี้ One by ยาว one across the map ๆถ้า for ปฏิภาณ DFM. มาอย่างนี้เรื่อยๆครับ You know, this is where things start to get really, really scary. ถ้าจบ 13-7 อ่ะ Talon now เหมือนเดิมอะ looks like they are. Oh boy, this is so aggressive from Ấu. Garnet. Oh, he Ồ. missed. Yeah, just shot right ไอ้ under การ his เด็ดสไน wrist. เปอ It ร์ไม่ค looked มจริ like งนะเว้ย goes right by, not ยัง even a ตั้ง scratch แต่ on the ตั้งแต่ side ใน of ลีก Suggest, but now they ยังไม่ค่อย know. คม So ไม่เท่าที he เลิฟ was ไม่ the ใช่ทีเลิฟคง operator เยอะ initially, and then ยังเหมือน they ไม่ค่อย took พั it ฒ the นา last round. แฟนอะไร Now they know เรื่องสไน what they want to try to พูด take ชิ it ว out. ก็ They เอามา want to เอา try to มาแขว push น it อีก back, but it's ไว้ not ใจ going ที to เลิฟ work ได้ out. He's actually going to get out โอ้โห alive. ทีมซ้อนโค And ตรดี meanwhile, เฮีย Cruz was there for the extra ยังคนโหด trade. เลยว่ะ Two แล้วดู members ปฏิภาณ down ดิ for คือแบบ DFM, ส and โมก it's ช่วย their ตลอด Jet and ไม่เคยหัว KO. เป้า Two ครับคนนี้ members you absolutely want to แต่ break สโมก open แบ a บ site เน้ here น on เน้น Ascent. ฟอร์ทีม Yeah, ตลอด exactly. หา But วัน this เว is ย์อยู่ just great หานานไป coordination here for หา Talon. นานไป You know, ปั้น Cruz เอ in อ the early part of the round, once the ไอ้เหี้ย operator จะเข้ามาแล้ว sees the Garnet เออ pin, นั่นแหละ is ตาย trying to help him. Now Takaje เอ้า is going to take Patty Don't Pan do out it. ahead. หาวันเวย์นานเกิน Might be a good time for DFM to try to make this execute happen. Right onto the nano though. Jit Boys predicted the Iya, TP wape spot. doon. He had it Ui, right on the Takaje. gen, and as soon as he heard the TP ไอ้เรื่องแล้วจิตบอยได้ he ได้ popped เคร the ดิตเลย nanos. สัตว์ Yeah, he เขาบอก doesn't พี่ give ดิ a chance for the Nano Swarm to ไม่ be ได้พี่ดิดครับ deleted, just waiting on that เปิดไปก็ได้ default เฮียแล้ว ทำนี่ จิต ไอ้เหี้ย Now Anthem, he's Mình done đi chậm. so much for DFM. Rồi ạ. Can he stop the bleeding here? It's looking tough as Reyna shows his back to a main. But Anthem, he gets a double โอ้ย again. เฮ้ยมัน Two headshots. มันไม่ได้ Oh, ระวัง screen เลย control is good. ไอ้หล่อนี่อีกแล้ว He's already, he's been pinged, but Anthem Anthem. just holds Oh. trueอะไร like วะ a ไอ้ turret. เหี้ยมันคนเดียวมันขนาดนี้เลยเหรอวะ Stops the retake. He will get the clutch and bring DFM back up จิบ to หายละ 7. โมเมนต้อย Unreal stuff here from Anthem. ไอ้เหี้ยเอิญนี่เดินมาแบบเอาหมดเลยเหี้ยโคตรเดือด And I เลย thought maybe he was just going to play for the Hunter's Fury there and Anthem. just stick at the stairs and just try to go Anthem. for the angle, Anthem. but Anthem. instead he pushes, even gets Anthem. pinged Anthem. and really Anthem. just kind of catches Anthem. Fox Anthem. completely off guard. I don't think Anthem. Fox was expecting. I think Anthem. Fox was Anthem. expecting the Hunter's Fury there.
And Anthem. instead, it's the push from Anthem, who has just been Iya, today tak. for DFM. There is no other way to describe that. I mean, they were not ready for that at all. Just I think you're unbelievable. absolutely correct. I Anthem think heต่อย expected หยุด because he was just Áo. going for the fake right away. กันต่อย But of พ่อ course, Anthem was already down ด่ามึงอะ on the floor.
Now Anthem is trying to clear out market, but unfortunately for them, because of this one way, they cannot capitalize on that Hunter's Fury. They don't find any targets either, so no information gained, no extra space gained either here for DFM. จะได้ไม่ต้องไปเปลืองกระสุนแผ่นนี้กระสุนน้อย I'd like to see a little bit more coordination, like, you know, ไอ้ทีมอย่าพูดมากเลยว่ะเหี้ยสงสัยยังอยู่ไทยอยู่เลย get a little bit more info before you let that Hunter's Fury fly. I don't mind that you're not saving it for Boys as well, which you could potentially get in this round, because we see that teams are pretty good at clearing out these lockdowns without the Hunter's Fury if absolutely necessary. So we saw this a lot in like an Ascension, right? Where teams are throwing those Hunter's Furies and it actually worked a lot. Yeah. So, yeah, I mean, sometimes you just want that extra momentum when you can วันเว get ว่ะ an alarm bot เฮีย in ปฏิ for ภาณ DFM. มีทุกจุด Their choice, 40 ไอ้สัตว์ seconds โคต left รโกง on the clock. They just want to run in. Are they เดิ going น to ออก check ยังไง for อ่ะ Cruz? They do,อย่างนี้ and ไง he just gets the kill off the drop. And อย่าง now นี้ we ไง have sold up เอาหมด already on the ไอ้เหี้ย close วันเว angle by เอาวันเว Switch. เอา He's going to just survive right through the wall shots, trying to stay alive, avoiding that smoke spray. The 0 point to keep them at bay as the spike finally delivered into the site. 5v3, 3v5 in the retake. แล้วเหลือฟ็อก Talon. ฟ็อกตัวคัดด้วย DFM, one member in main as well, and a double angle spread out. โอ้โห Right ใช้ at ตี the เลย entrance into the site, ไอ้ Anthem เชี่ย will ห้า pick สาม up คน that ตี kill. เลยเว้ย เฮ้ยพี่ เพื่อความ เฮ้ ชั ย วร์ แล้ว10บอยตัวคัด Back on the เฮ้ย board for อย่า his เซฟแล้วไอ้เหี้ยคัดใน Garnet. มึง Not much you can do here. คัดจัด Yeah, you got to save. The money's just too dire for Talon right now, so it is time to leave. A dart to confirm, and they are going to get that information that Garnet has backed all the way out. So certainly, you know, Talon here just sticking around, seeing if there's any picks they might be able to find. Somebody getting a little over aggressive. But DFM's money is also pretty bad, so they're not really keen on trying to get too spicy. Maybe Anthem could have, but ตรงอย่างนี้เหรอ a good เอ้ย hit มี here คอม from มาพินยาด้วย DFM เหรอ despite, you know, the Hunter's Fury maybe being wasted a little bit พิน here. ยา So what? หลายคน Maybe นะครับ at least เข้าใจ clear a ผิด little space. ว่าน้องเขาโดนแฟร์เวลหรือยกเลิกสัญญาอะไรก็ตามแต่ Yeah, I mean, ยัง I think the idea was there to push Yeah, out, you and then full the send. one-way stops them. Maybe a flash comes out. They're not able to capitalize on it, Team but they had so many Pakat ultimates by banked up, Atom right? So they Pakat used the by lockdown as well in that Atom previous round. They're able to get the round, which is what matters, which is exactly what we were mentioning. We've seen teams do this where it's like, okay, well, Hunter's Fury counters lockdown, but we also just need a round. So let's take the initiative. Let's take the space where we can. Deal with the lockdown afterwards. It is successful this time, Oh, and oh. because they don't go out on the hunt, they actually do not give that extra ult point over to Jit Boys. He is still 1 point away from his lockdown as we see this timeout coming in from Talon. Yeah, that's true. Now, I'm curious now if Talon will ถ้า try เรา to เก่ง go คน for เหรอแค่สลับห Hunter น้าที่ Fury อะ trap play of their own. They've got that one Don't online forget for one, themselves. Maybe they'll try to, you know, Bang set up pin one of boy. those angles where you post up the Sova in mid, and he's just able to kind of แต่พี่แบง turret ก์ก็ยังอ through ยู่ the middle part of the map, see if you can get into B main, A main, something like that. We'll see ขอบคุณครับ what exactly they want to go for, but yeah, I think here for Talon, it just needs to be a little bit more sturdy on this defense. Maybe play the point of attack a little bit more aggressive. Try to keep Talon, or excuse me, DFM from really getting into the site. When they've been able to do that, that's when they've been having a lot of their success. And, you know, other than that, if it wasn't for that one hero round from Anthem, who อันนี้ knows? สง This สัย might ป be ระกาศเพื่ออะไร close to ถ้าไม่ over. ทำอะไรกับคนทำผิด Oh boy. Jeez. We see the Why did pings. I not Now know you that? mentioned it. There's Hunter's Fury Then online.มึง There's รู้ the ได้ไงไม่ทำ Bladestorm อะไร online as well. Looks like a Paranoia เขาก็บอก is อยู่ the ทำโทษ first in order, but then it's going to be that swing out from มึ mid, งอ่านแล้วใช่ไหม bottom mid, all the way up to top with the Bladestorm, and then if they need it, the Hunter's Fury is there to just absolutely keep them like fish in a barrel. มันอาจจะโดนไม้เดียว Here on ตี the ตูด attacking 3 side, ทีก็ได้ Paranoia already comes in, but hold up. He hasn't gotten ใครจะไป in. He's รู้ already gotten through. Already a คำ wrench ถาม to the คือมึง plans, รู้ but ได้ยังไงว่า oh, ไม่ poor ทำ ping. Patty Pan gets one. Garnets gets two. Can that He pan it? backs out. Oi! Fox now here for the Aldrone as well. The moment one of these members gets pinged, it's Garnets ready to fire. Suggest we'll take down Jit Boys. Weaponry not good on the side of Talon, but Cruz is going to swing out with the Phantom from main. And an absolutely เหี้ยแม่ง quick round. แล้วแบบ off เขาเรียกว่าอะไร the ดัน timeout เร็ว here ถู from ก Talon. ทาง I love this. I ไอ้ really, เหี้ยเรียบ really ร้อย do เลย love ครับ Talon. I thought it'd be a รวบ trap ตึง play อะ of รวบ some ถูก kind. ทางครับ Just based on the timeout and based on, you know, the eco and the ultimates available. They don't even need to use the Hunter's Fury. If you could just get that deep with the Bladestorm and completely unaccounted for, then yeah, you can just fly in here. Great recon dart to set this up, gets a ton, and the alarm bot Good pops man. right as he's going around the corner, and Jit Boy's just, มันยิงหลัง excuse me, นะ not Jit มัน Boy's, ง่ายๆ Rita ว่ะ just not able to react in time. Cruz able to find that Phantom and finish. เอาปืนมา Job ดู ต่าง there. ยากอยู่นะ And now things get ไม่ยากไม่ยาก very, very scary for DFM Yeah, because if they oh, can't you get know, this one, the money is โอ้โห very, very poor รู้จักกันอยู่ปะเนี่ย behind this round. Yeah, it's not looking great. The Yeah, operator yeah. back online for Garnets as well. And with the Hunter's Yeah, but Fury hold it. and the lockdown, Talon
happy to retake both sites. They do not want to risk giving over some extra space. They actually just want to keep. โอ้โหแม่คมจริงมุมนี้กระโดดนี่คือมันกลัวลูกมันยิงง่ายนะตรงเนี้ย ไปสร้างบ้านบนเรือดีกว่า จุยๆเลย ยิงกันได้เยอะนะตรงเนี้ย And even the two cloudbursts, one of them now gone. A DFM, they have to pick up the tempo. They cannot try to be elusive anymore here with the moment gone. And still a Hunter's Fury in a lockdown, and Patty Pan's ult, which is apparently one of the best ults in the game. Who knew? But that alarm bot gives him info. It doesn't matter. Rita just sprays him through the smoke. Well, an absolutely excellent catch, and now the op not getting the first kill. The Hunter's Fury just trying to delay detonation focus me, but they will. Okay, one of them eventually goes down, but Soldam still alive and ready to try to take down this operator. Meanwhile, they don't have to go in just yet. They've equalized numbers, but only 30 seconds on the clock. Soldam thinks it's going to be a closer angle. He cannot find it. Rada finds the kill. Is that going to be enough to rotate the spike all the way through? It is. Able to get the plant down. So it's a good idea here from อย่าบอกนะแล้วเหลือไอ้นี่ด้วยอันเทม a little bit out in the open there, trying to set himself up for another big play. Doesn't go his way. Sends things awry for Talon. Sends their players scrambling. Fall back, and yeah, able to stabilize enough to get a numbers advantage. เหนื่อยแล้ว From Garnett's with this op, but he is at 22 HP. I was worried Soldam was going to spray that box and take him down, dude. I was sitting there like, oh my gosh, that's squeaky bum time for sure right there. เนี่ยวินโคตรสำคัญกดดันสัตว์ Still with just the operator, but Anthem has been spotted. Oh, but it's going to be Rada. He cannot swing around. He had the right idea to try to catch Jip Boys off guard. Jip Boys is just going to stick this because Fox has his back, and that is going to be map point round coming in for Talon. Giving over that ult point over to Fox as well, just in case the comeback starts mounting from DFM. This is one of the better rounds from these scrappy play rounds that we've seen from DFM. Able to break some space open, get to at least a plant, get to an unexpected angle. Literally their year is on the line right now. This is it. This is one round. They have to win. Their economy's a little wonky, so a timeout 100% warranted here because it's either win this round or go home, or win 4 rounds in a row to force OT, or go home and be out of VCT for the rest of the year for DFM. I mean, absolutely the most important time out for Melville here, the coach of DFM on the right side. You can see he just has so much to consider, so much on the line as well. ถ้าเป็นเราอ่ะบอกเลยดูเป็นไฟ You prepare so much, right? You put together this roster. พวกมึงไม่มีทางดูอย่างสงบแน่นอน It was kind of good for เป็น Talon, ไร but วัน not นี้ hot for ใคร DFM. ที่คันไม้คันมือรอดไปก่อน We have time รอพรุ่งนี้ here ครับ for พรุ่งนี้ VCT Pacific. You land เป็นไร in ครับ Seoul, you cannot จะได้ทีม find กัน a แน่ single match win, and then you have 2 months ยังไง break, ก็ได้ by the ทีม way, for these โอกาสหน้า teams โอกาสหน้า playing the playoffs at all. พรุ่งนี้ไง So ก็ได้ทีม 2 months ค่อนข้าง to โอกาส try สู to ง come เกม back จี in ถ้าคัน form, and they ก็ look คือไม่เป็นไร improved. But here's the problem: if you were the ยังไงทัวร์เนี้ย bottom place team with 0 มันต้องมี wins, แล้ว you can't just come in with an upgraded version. You have ต้อง to มีแหละ come in with an absolute หรือ remake จะแชม of ป์เลยว่าไง yourselves. Yeah, I agree. ทำเลยก็ได้อยู่ ไปเลย ทรงก็ดีอยู่ A slightly better DFM. I had some hope based on what I was hearing. มันมีให้พิมพ์ตลอดแล้วช่วงเวลาแห่งการ Since พิ the มพ์อะ regular season of VCT Pacific, but here for the VCT Pacific LCQ, it is slightly ไม่ better. ใช่ทารอนก็ But เป็น the เราไงพี่ overall sense of this team, the overall communication, ใช่เรา and sort of reaction to things is Ooh, great. Now Garnett's is คนเดียว so กู fast. ด้วย Garnett's even wait, suspecting wait, the wait, Blazer wait. updraft as อะไร well, and sold them Soldam over. ทำอะไร He's just one extra step เนี่ย trying เจ็ด to ติ๊ก catch ตอก whatever kill. เริ่มละ Not เริ่มหม aware ด of ฤ the ทธิ์ fact that Jip Boys was there to Perfect. protect his teammate. Trades going back and forth in mid, but that's only แล้ว going ป to ฏิ be พาน in มา favor ปิ of ดเก Talon ม as Rada. ปฏิพาน Now, มา the ปิด last เกม ring 3 member, 2 he 1 does not know where Patty Pan went to. He will find that รับให้เลยเหรอ 1v2. เป็นเกต Still a decent amount of health. Does have a phantom, does have a lockdown. The options are there for Rada. A minute on the clock. 3 2 1 I นี่อันนี้ expected นี่ him to maybe try to swing all the way back, but he has no เดี๋ยววันนี้ idea สตรีมเนี่ย if วะ anybody's in เนี่ยเดี๋ยวดู Gelato. เพื่อนยุทธกู He ค has อ no นตัด idea. วันนี้ใครอยากดูเพื่อนยุทธกูนำทัพเอาเพื่อน Garnett finds the shot right through the corner of Oh, the wall. And ladies and gentlemen, Talon looking rejuvenated here in the last chance qualifier Pacific.